Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Anay Zone 2 diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Pebrero 1 tuig 2025. Subong adlaw bispiras ang kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria sa distrito Mania sang Haro. Sa mga nagapaunang karon nga mga balita sa gihapon, inimwala ganimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga headlines. Task Force on Morals and Values of Formation magapangsikyar, maga-deploy sang personnel may kantanan sa kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Mga deboto nagpahayag nga ginpaayo sila, no? Sang Nuestra Señora de la Candelaria sa ila siniya nga mga balatian, nagpabutyag nga mayara sang mirakulo. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, Barangay Kagawad sa Banwasang Batad ginaligar, ginpulihan kastigo sang mag-amay matapos nga nagsinggit sa gwa sang ila puluyan. Kag pagsaylo sang solid waste or waste to energy project sang syudad, makabuhin sang minilyon nga gastos para sa waste management. Amuning mga nagapaunang at nagkagdalaguan ng mga balita lokal aton sini nga pagatutukan driman sa balatuntunan na bumbuhanay sa Udo. Samtang sa mga mainit ka naman nga topiko sa palibot sang pungsod na Pilipinas, si President Bongbong Marcos nagpabutyag sang kabalaka sa 5 ka mga Chinese spies nga nadakpan sang damlaglang sa may area sang Palawan. Sunod diri karon iya banwa sa aton sini nga presidente sinya amuning rason kung nga ginaresto namon sila, no? Bangod nga makakulugmat, no, makatulublag ang ila sini nga ginhimo sang ini silang nagpatigayon sang pagpang-espiya or espionage operations batok sa aton sini nga militar, no? Kag kung ano man nga mga serbisyo ang gina-provide naton sa aton sini nga mga pumuluyo. Madumduman nga lakip sa aresto mo si Kai Xiaohuang, 52 anyos, Wang Yongyi, 52 anyos, kag Wo Junren, nga 62 anyos. Lakip man rin si Wu Qingting, 38, kag Chen Haitao, 36. Nagapakatubang ang 5 sinikaron sang kaso yang espionage sa pang-espiya, no? Sa base militar sang Pilipinas sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites ukon EDCA sang Pilipinas kag Amerika. Sa karon hindi pa matumod diri, no? Kung bala pakawala gid man ini sila sang gobyerno sang China ining 5 ka mga espiya. Sa karon padayon ang investigasyon kag subong man pagtipon sa mga impormasyon para matumod ang operasyon nga ginpatigayon sining mga suspitsado diri sa pungsod sa Pilipinas. Mando sang presidente kinanglan sini nga busi siyon ginang pagkatawo, no? Pagkatawo sang 5 sini ka mga insect nga madugay na diri sa pungsod sa Pilipinas. No? Kag ining mga ginatawag bala nga sleeper agent amo ning isa sa mga ginapatutukan karon sa ngaton sini nga presidente agod nga matumod gid kung bala ini sila mga sleeper agents gid man sang pungsod na China. Samtang nagasako karong administrasyon sa paghusisa sa 5 sini ka mga Chinese national nga ginapatihan na sleeper agent sang China, sa karon sini Manwa gindala na iya sa may EDSA Monument ining or EDSA People Power Monument ang protesta
sa pila sina diri ka mga nagapanawagan nga dayunon ang impeachment tabatok sa kay Vice President Sara Duterte. Ang pagpa-impeach sa kay Duterte kasunod sa mga aligasyon sa questionable nga paggamit sa confidential kag intelligence fund. Nagapakatubang karon ng Vice Presidente sa tatlo ka mga reklamo sa impeachment apang hindi pa sila diri matalakay sa mga mamalidha bangod nga nagapangalang-alang mas lagay base kuno labutan sang adjournment sang Kamara bangod sa sining pagkasako sang pagpangampanya para sa 2025 midterm elections. Kumbaga pa aton sining mga mamalidha sa karon, no? Torn between two lovers. Ang isa ka lover ang paghusisa, pagtalakay sa impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ang isa ka lover amo iya ang pagpangampanya. Tutukan mo na karon niya impeachment tapos why na hindi kaya ka pangampanya ba si mangin kulihot ka to di nagaduha-duha karon na sa bahin sa Kamara banwa sa aton man sini nga mga kabumbo. Dito nagkaroon iya gindala sa EDSA Shrine. Now, nagasulob sa mga puti sini iya nga panapton ang ginabulubanta iyara sa 4,000 ka mga rallyista. Now, nga nagaduso nga si Vice President Sara Duterte ang pahalinon gid sa pwesto. Yara sang 2,000 karon ka pulis sa nanagikan sa National Capital Region kag naglapta sa lugar ang 1,000 ka pulis naman nga naka-standby agud mapasiguro ang peace and order, law and order sa sining protesta. Pila ka mga estudyante man ang patigayon sang hublag protesta sa aton sining mga kabombo. Hindi lamang niya ka impeachment ang ila sining nga ginasinggitan kunti batok sa korupsyon kag kapigaduhon sa nga pungsod. Una na nga gipanawagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang paiway, pagpauntat sa impeachment bangod hindi kuno ini prioridad sang iya sining nga administrasyon. Ti dala na ni iya sa mga strategy, no? Kung ako yung maglantaw personally, but tanan-tanan makita entitled sa aton sini kaugalingon sini iyang opinion eh. Pero kung lang taon sini nimo ang plastada sa aton sini mga kulturan, ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos ti ang mga mambal nato ng mga mayor puntos sila dila kumbaga, no? Ti way sang liwan kunti ara dira pa kaysa niya nga House Speaker. Sa aton sini magkabombo kag si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nagalanog ng pangalan niya man sini nga magapapili bilang presidente by 2028. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa sining lanog man sa mga impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte kay si Vice President Sara amo karon na makabig iyang greatest contender kumbaga pa ni Speaker Martin Romualdez. So therefore banwa ang iya sini pakaisa gaduso tos Kamara sa impeachment samtang kuno kay ti sadto anay nangin kaupod yaman iyas politika, partner sila na duwa, Presidente Bongbong, Vice President Sara, ti medyo huruhawid man tanay. Hindi nyo na pag-impeach na si Dayon Tatanyo na ang tutukan tayo na yung mga labing prioridad naton yung mga programa sponsor Pilipinas. Tikon lang taon naton banwa may punto iyang aton sining presidente nga dapat ginman subong tutukan, no? Ang mga prioridad nga programa kung tani hilabi pa ang makabuligid sa aton siniya nga mga kubos nga mga kauturan. Hindi bot silingon kubos nga kauturan, buburan talang ka AX, bubudan talang ka tupad, bubudan talang ka ano ba yung isa? Akap. Sa aton sini mga kabumbo kundi ang pagplastar man tani sa aton sini banwa nga mga programa kag proyekto nga matagan sila sa nagakigo sini kag estable nga trabaho. Kag kung hindi man trabaho ti livelihood. Gali kiti subong sa aton sini magkuturan mga bagang livelihood ting iban siniya sa mga kabanwanan gaan mudra iya sang kay gayunan nga makapanguma tapos burjakon man nila mga mangunguma. Tinuway mangyapon to pa di ba? Pero mas hatagan kung tani man sa nagakigo sini nga tensyon, ang aton sini nga mga kauturan nga mas labing nagakinahanglan.
may mga problema pa kita to sa mga espiya sa nga China. Pero later on, istoryahan ta ka mo bla. Kunti kagapo nagpatigayon sa cultural Chinese show. In line sa Chinese New Year celebration diri sa mga Filipino-Chinese sa syudad sa Iloilo. May nakakuha sa akon sining atensyon. Kasi ko nga do hindi amuaw. Do hindi maniya ka Chinese how. Pero gindala nila sa Chinese cultural presentation. Do hindi man ni kultura sa Chinese ang amo sini. Now, kung ano ina, bantayan sa aton sini nga pagpangalagad diri sa gyapon sa Bombo sa Unto, pagbalik ta pagkatapos ang Bombo Network News. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ang Sabado, unang araw ngayong buwan ng Pebrero taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Armed Forces of the Philippines Chief nanindigang hindi titigil sa pagprotekta sa West Philippine Sea sa kabila ng sunod-sunod na harassment ng mga Chinese vessel. Ang Philippine Coast Guard nangako namang poprotektahan ang mga mangingisda roon. Sa ating balita sa ibayong dagat, panibagong aviation incident na italas sa Philadelphia kung saan 6 ang pinangangambahang nasawi. US President Donald Trump nais magtatag ng Iron Dome sa Estados Unidos. Resolusyon sa pag-presume na binayaran ng mga influencers na nag-endorso ng mga kandidato, ilalabas yan ng Commission on Elections. Ang publiko naman abay pinag-iingat sa mga scam kasabay ng pagpasok ng Love Month. Ang halaga ng piso posible pong lalo pang babagsak kontra dolyar ayon sa Development Budget Coordination Committee. Nasa 117 katao naman sasampahan ng kaso kasunod ng isinagawang raid sa ilang illegal lending firm sa Makati City. Abangan din sa ating sports balita mamayang Dallas Mavericks tambak ang inabot sa Pistons kasunod ng 40-point performance nitong si Cade Cunningham. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nangako si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, General Romeo Browner Jr. na nakasuporta ang buong hukbo sa hangarin ng Administrasyong Marcos na maprotektahan ang soberanya at ang teritoryo ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea. Sa isang mensahe, sinabi nitong si General Browner na mananatiling committed ang Armed Forces of the Philippines para madepensahan at maprotektahan ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kasabay ng komitmen na mapatigil na ang agresyon at iba pang mapanganib na gawain ng China Coast Guard at ang People's Liberation Army Navy, ay nangako ang naturang general na hindi patitinag ang hukbo sa kabila ng mga agresyon o mga agresibong aksyon ng China. Ayon sa general, kailangang matigil na mga serye ng harassment na ginagawa ng China sa Philippine vessel, kasama na ang paninira sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipinong nagagawin roon. Nanindigan ng opisyal na ang mga naturang aksyon ay hayagang paglabag sa mga international law tulad ng sinasaad ng United Nations Convention on the Law of the Sea at ng 2016 Arbitral Award. Ang mga ito niya ay hayagang paglabag sa domestic law ng Pilipinas. Ayon kay General Browner, dahil sa malawak na suporta ni Pangulong Marcos, manatiling matatag na paninindigan ng Armed Forces ang pagdepensa at pagprotekta sa buong teritoryo ng Pilipinas. Mananatili rin niya ang pagipagtulungan ng Armed Forces
sa Philippine Coast Guard at iba pang mga maritime agencies para madagdagan o mapanindigan ang karapatan at pambansang interes ng buong Pilipinas. Sa kaugnay pong development, tiniyak naman ng pamunuan ng Philippine Coast Guard ang kanilang pagbibigay suporta sa lahat po ng mga mangingisda dyan sa lalawigan ng Zambales, ang probinsyang direkta pong nakaharap sa may West Philippine Sea. Ginawa ng Philippine Coast Guard ang naturang kasiguraduhan sa kabila po ng pananatili ng mga barko ng China Coast Guard sa naturang karagatan. Nilalayon ng hakbang na ito na masiguro ang kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino na nagagawi sa katubigan o naturang katubigan. Kaugnay nito ay nagpapatrolya kahapon ang barko ng Republika ng Pilipinas o itong BRP Teresa Magbanwa upang matiyak na ligtas ang lahat ng mga mangingisdang Pilipino at hindi ito hidaharas ng mga barko ng China. Mahagi rin ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard ng mga food packs sa mga mangingisda na bahagi naman ng suporta sa kabuhayan ng mga ito. Pinaalalahanan na rin ng Philippine Coast Guard ang China Coast Guard hinggil yan sa kahalagahan ng pagdistansya ng kanilang barko sa mga sasakyang pandagat ng mga mangingisdang Pilipino. Ngit po ng ahensya, ang Pilipinas lamang ang may tanging karapatan o soberanya sa naturang lugar. Batay na rin yan sa nakasaad sa Republic Act No. 12064, ang United Nations Convention on the Law of the Seas at maging sa naipanalong 2016 Arbitral Award. Muling pinayagan o pinayuhan ng Philippine Coast Guard ng mga barko ng China o ng China Coast Guard na walang legal na otoridad ang mga ito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Bombo International News. Isa na namang aviation incident ang gumulantang sa Estados Unidos ngayong araw. Ito ay makaraang bumagsak ang isang maliit na eroplano sa Northeast Philadelphia. Sa nasyal na ulat, 6 ang pinangangambahang nasawi sa naturang insidente. 2 sa mga biktima ay lunan ng private plane habang 4 naman ang mula sa nabagsakang lugar. Tinukoy ng otoridad na ang bumagsak na sasakyang panghimpapawid ay isang medical air ambulance. Patuloy pang iniimbestigahan ang naturang pangyayari. Samantala, hiniling naman ni President Donald Trump ang isang missile defense system para sa Estados Unidos na kahalintulad ng Iron Dome ng Israel. Ngunit ang ganitong sistema para sa malaking bansa ay mangailangan ng dekada upang magawa. Sa kabila nito, sa Pacific Island ng Guam, na isa sa pinakamalaking o pinakamahina sa mga missile ataka, ay ang may mga hakbang na ginagawa patungo sa multi-layered missile defense system na maaaring magsilbing modelo. Ayon sa mga eksperto, may mga malalaking hamon pa rin sa pagbuo ng naturang sistema. Ayon kay Carl Custer, dating direktor ng operations sa US Pacific Command, walang mabilis na solusyon at huli na raw ang mga ito sa paggawa ng desisyon. Sa iba pang mga balita, kinumpirma ho ng Development Budget Coordination Committee na maaari hong tumaas pa ang palitan ng piso kontra dolyar o ito ho yung tinatawag na exchange rate assumption ngayon pong taon hanggang sa taong 2026. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, batay ho sa naging pagtaya ng Development Budget Coordination Committee, kasalukuyang naglalaro sa 56 hanggang 58 pesos ang halaga ng isang dolyar. Ayon sa komite, maaari hong umangat pa ng bahagya ang halaga ng dolyar sa nabanggit na period. Batay po sa pagtaya ng Bangko Sentral ng Pilipinas, pangunahing dahilan nito ay ang mabagal na rate cuts ng US Federal Reserve batay sa naging monetary policy meeting ng Central Bank. Sa ngayon kasi ay hinihintay pa ng Federal Reserve ang magiging instruction ni US President Donald Trump. Hinggil po yan sa ipatutupad ng mga rate cuts doon ho sa dolyar. Ang Bangko Sentral ay umaasa na bababa sa 75 BPS ang halaga po ng rate cuts ngayon pong taon, habang aabot naman sa 25 BPS sa taong 2026 upang sa ganon mapataas ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay pumalo na sa mahigit 500 individual ang naaresto ng pambansang pulisya dahil yan sa paglabag sa umiiral na COMELEC gun ban. Batay sa datos ng Philippine National Police, kasalukuyang umaabot na ito sa ngayon sa kabuuang 535 na mga individual. Kabilang sa mga naaresto sa ilalim ng Commission on Elections gun ban ay mga security guard, sundalo, police, foreign nationals, kabilang na ang ilang mga enforcement officers. Karamihan naman sa mga naitalang lumabag sa umiiral na COMELEC gun ban sa ating bansa ay pawang mga sibilyan.
Naaresto ang mga gun ban violators sa pamamagitan ng mga isinasagawang checkpoint, police operation, gun buy bust, anti-illegal drug operation at iba pa iba pa hong operasyon ng pambansang pulisya. Naitala naman ang pinakamaraming lumabag sa Comelec gun ban sa Metro Manila na sinundan naman ng Region 3 at Region 7. Kasabay nito ay ang pagkakakumpiska sa abot sa 537 na iba't ibang uri ng armas tulad na lamang ng pistol, revolver, shotgun, rifle, mga pampasabog at iba pang uri ng mga armas. Kaugnay po ng balitang yan mga kabombo Star Nation, lumabot na ho sa 25 katao ang napatay sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kasunod po yan ng serye ng mga pamamaril mula noong sinimulan ng gun ban nitong Enero 12. Dahil po rito pinapahigpitan pa ang pagpapatupad ng gun ban sa naturang rehiyon kasama ang iba pang mga police intervention upang mapigilan ang serye ng mga pamamaril. Ayon kay Police Brigadier General Romeo Juan Macapas, siya po nagsisilbing Regional Director ng Police Regional Office sa Bangsamoro, tumutulong na rin ang mga sundalong nasa ilalim ng Western Mindanao Command upang mapalawak ang pagpapatupad ng gun ban at matugis yung mga masasamang elemento sa naturang rehiyon. Kasama sa mga nagbabantay sa checkpoint, yung mga sundalo mula po sa 5th Marine Battalion ng Philippine Navy na nakabase sa lugar. Batay sa record ng Philippine National Police, ang huling insidente ng pamamaril ay nangyari lamang nitong gabi ho ng Enero at 30, 2 araw po nakakaraan, kung saan pinagbabaril ang isang negosyanteng si Abdullah Rasa Saide Madiza. Siya po'y napatay sa isang ambush sa Lamitan City. Mula sa 25 kataong napatay sa loob lamang po ng ilang araw, 10 ho rito ay mula sa may Maguindanao del Sur, 6 ang mula sa Maguindanao del Norte, habang 5 naman sa Basilan at Lanao del Sur. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin yung investigasyon sa mga naturang kaso, maging sa mismong seat of government ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o itong tinatawag sa pinaikling Bangsamoro Region, yan po sa may Cotabato City, ay mayroon ding isang shooting incident na naitala. Sakop po ng Bangsamoro ang mga probinsya ng Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Lanao del Sur, Basilan at etuhong Tawi-Tawi sa ngayon. Kasama ho ang mga syudad na Lamitan, Marawi at ang Cotabato City. Mamaya mga kabombot ka Sir Nation, kukuha tayo ng mga balita mula kay Bombo Kelly Cordero. Kaugnay pa rin ho dito sa mga ilalatag ng Philippine National Police o itong PNP maglalatag sa Comelec ng kanilang 100-day operation plan bago naman ang nalalapit na halalan ngayong taon. Bago ang balitang yan mga kabombot ka Sir Nation, dumako muna tayo sa iba pang may init na balita. 11 minuto makalipas mga kabombo ang alas 12 ho ng katanghalian. Kakasuhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang nasa 117 na arestong katao matapos ng i-raid o salakayin ng ilang lending company dito ho sa Makati City. Naiulat umano sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ang mapangabusong pamamaraan ng pangungulekta nitong mga lending company sa kanilang mga ipinautang sa iba't ibang mga grupo o iba't ibang mga individual. Kabilang na ang panghaharas, paggamit po ng contact list na may pagkakautang at iba pang mga kaparaanan para lamang masingil ito hong kanilang ipinautang. Katuwang ho ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa operasyon at investigasyon ang National Bureau of Investigation at ang Securities and Exchange Commission. Samantala, wala pa rin patid ang Bulkang Kanlaon sa pag-aalburuto. Batay pa rin yan sa isinasagawang monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa datos ng ehensya, muli ito nagbuga ng abo ng 7 beses sa nakalipas na magdamag. Tumagal ito nangaabot sa 12 hanggang 100 minuto. Muli nagkaroon ng pagyanig o itong volcanic earthquakes. Kabilang na dito ang 7 volcanic tremors na umabot ng nasa 17 hanggang 100 minuto ang tagal. Samantala, nagbuga rin ito ng 3,774 na tonelada ng sulfur dioxide. Naglabas rin ito ng moderate plumes na may taas na 150 meters at indikasyon na patuloy nga na digasing ng bulkan habang napadpad ito patungo naman sa may southwest na direksyon. Batay sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, namataan rin ito ang patuloy na pamamagaan ng bunganga ng naturang bulkan. Sa ngayon, nakataas pa rin ng Alert Level 3 sa naturang bulkan. Sa ilalim nito ay pinagbabawal sa mga residente at maging sa mga turista ang pagpasok sa 6-kilometer radius mula dito.
Maigpit rin na ipinagbabawal ng mga otoridad ang pagpapalipad ng anumang uri ng sasakyang panghimpapawid malapit sa bunganga ng Bulkang Kanlaon na matatagpuan sa may bahagi ng Negros Island. Sa iba pa mga development, patuloy pa rin ang mga tauhan ng Regional Disaster and Risk Reduction and Management Council dyan sa Region 1 sa tulong ho ng iba pang mga ahensya ng gobyerno sa ginagawang pag-apula doon ho sa sumiklab na grass fire na bahagi po ng Karasi sa Ilocos Norte. Dahil po rito kaagad na itinaas ng Regional Disaster, Risk Reduction and Management Council ang blue alert status sa naturang rehiyon. Ang grass fire ay sumiklab mula po sa 2 barangay ng Karasi sa nasabing lalawigan. Sumiklab po ito dakong alas 2:30 ng hapon kahapon, Enero 30 sa kabundukang sakop ng barangay Barbaquezo at Verbira. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin po ito mga kabombo. Bilang tugon ay kagad pong umaksyon ng mga tauhan ng Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office, Bureau of Fire Protection at iba pang mga ahensya ng pamahalaan na nakatutok sa disaster preparedness and mitigation. Naging katuwang naman ng mga ito ang mga kinatawan mula po sa Department of Environment and Natural Resources kasama yung mga forest rangers dahil malaking kabundukan po ito kung nasusunog. Ngayong araw, sinimulan na rin ang pagsasagawa ng aerial reconnaissance at helicopter bucket operation upang yan po sa pangunguna ng Tactical Operations Group ng Philippine Air Force. Samantala, sa iba pa mga balita sa oras na ito mga kabombot ka Sir Nason, binigyan ng DOWA na baging ng Department of Migrant Workers at Department of Health ang mga repatriates ng pagkain, tirahan, transportasyon at pinansyal na tulong pagdating ng mga ito sa ating bansa. Ang mga Pilipino ay isinagawang repatriation mula ho sa Israel at mga kalapit na lugar kasunod ng Israel-Hamas war na nagsimula sa pag-atake ng Hamas at iba pang militanteng grupo ng mga Palestino noong Oktubre 7 ng taong 2023 sa Gaza. At isang pansamantalang ceasefire at pagpapalitan ng mga bihag o mga prisoners na pinagtibay ng Israel at Hamas noong Enero 15 ng taong ito ang naging epektibo noong Enero 19 taong 2025. Meron na ho tayong 16 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update po tayo sa patuloy hong paghahanda ng Commission on Elections mga kabombo dito po sa nalalapit na 25 midterm elections. Yung pong resolusyon para ho sa pag-presume na bayad o nabayaran yung mga influencers na mag-e-endorso raw sa mga kandidato nakatakdang ilabas ng Commission on Elections. Habang itong komisyon nagpaalala po muli sa mga dapat ay gastusin ng mga kandidato ngayon pong papalapit na campaign period. Ilang araw na lamang huyan mga kahumbot, magsisimula na po ang national level para po sa pangangampanya. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na maglalabas sila ng resolusyon patungkol sa mga influencers, content creators o celebrities na mag-iendorso ng mga kandidato para sa halalan. Ang nakapaloob sa naturang resolusyon ay ang pagkonsidera o pag-presume ng poll body na lahat ng pag-iendorso ng mga influencers, content creators o celebrities ay bayad kaya kailangan itong isama sa Statement of Contribution and Expenditures o SOSE. Sinabi rin niya na bahala na lamang ang mga kandidato at influencers ang magpaliwanag para rito. Paglilinaw niya na ang hakbang na ito ay hindi laban sa mga influencers, content creators o celebrities. Anya, proseso ito ng komisyon upang mamonitor pa rin nila ang mga ginagastos ng mga kandidato para sa kampanya dahil kailangan nila itong i-account sa kanilang mga Statement of Contribution and Expenditures o SOSE. Paraan din ito ng komisyon upang hindi magkaroon ng loophole ang pagbabantay ng poll body pagdating sa social media. It's not going against content creators, influencers, vloggers, o what. Hindi po. Ang purpose namin dun sa mga kandidatos para naman maging tama ang kanilang pagre-report. Hindi yung sinasabing libre, wala namang bayad, kaibigan, kamag-anak, kakilala, kaya idol lang sila o what. Ang ano lang natin is para naman din for proper monitoring ng Bureau of Internal Revenue. So kaya po natin sinama ito at ito po ipapa-approve natin sa Commission and Bank by next week and hopefully this will be adopted by the Commission and Bank. Sa kaugnay pang balita, nagpaalala rin si Garcia sa mga kandidato ngayong papalapit na ang campaign period na magsisimula sa Pebrero 11 para sa nasyonal na level at Marso 28 para sa lokal na level. Nasundin ang spending limit na itinalaga ng komisyon. Halagang 3 piso kada botante
ang para sa national candidate with political party at 5 piso kada botante naman ang para sa independent national candidate at political parties. Ito ay kasama rin sa mga i-account ng mga kandidato sa kanilang mga Statement of Contribution and Expenditures o SOSE. At sino mang lumabag dito ay maaaring maging rason para sa pagkadiskwalipika kahit na nanalo pa ang kandidato. Nagpaalala rin si Garcia para sa mga common poster areas sa public places na dapat ay nasa 2x3 feet lamang ang laki at kung maglalagay sa mga private property ay kailangan itong ipaalam sa may-ari. May mga pinayagan naman po kami mga campaign goods na pwede pamigay katulad halimbawa ng bowler, caps, t-shirts, okay na po sa atin yun. Pero huwag naman po sana kami may makikita o may marireklamo sa amin, lalo na sa national candidates na nangangako ang bibili ng o kaya namimili ng boto. O kaya bawal po pustahan sa eleksyon na pinakalagay sa omnibus election. So, yan lang po ang ating bilin. Kung ano yung regulasyon 2x3 sa public places, wala sa tayong katalunan. Sa private places, hindi po namin pwedeng galawin. Amin pong monitor mabuti mula February 11 yung ating gagawin na kampanya. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, magtatayo ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng Sea Level Monitoring Station SLMS sa bayan ng Ternate sa lalawigan ng Cavite. Ang naturang sistema ay ginagamit para makapag-detect ng tsunami at makapaghatid ng early warning para sa mga komunidad na maaring maapektuhan nito. Ayon kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Teresito Baculcol, magiging malaking tulong ito para sa maagang detection ng mga tsunami lalo na ang mga posibleng idudulot ng Manila Trench. Ayon pa sa direktor, libre ang ibibigay na lugar para sa pagtatayuan nito lalo na at walang gaanong budget na inilaan para dito. Kadalasan din aniyang inilalagay ang mga ito sa mga port area o mga lokal na pamahalaan. Ayon pa sa opisyal, kailangan ng Pilipinas ng hanggang sa 15 SLMS para epektibong ma-monitor ang mga coastal areas dito sa ating bansa. Inaasahan namang makukumpleto ito ito itatayong pasilidad sa loob ng 4 na buwan. Ito na rin ang ika-30 sea level monitoring station sa Pilipinas sa sandaling makumpleto at magamit ito. Meron na ho tayong 21 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang malalaking balita ay pinagmalaki ng Department of Environment and Natural Resources ang milyong-milyong kilo ng mga basurang natanggal mula sa mga katubigan sa Metro Manila. Batay sa datos kasi ng Department of Environment and Natural Resources, umaabot na ho sa 38 na milyong kilo ng mga basura ang naiangat o natanggal mula po sa iba't ibang waterways sa Metro Manila tulad po ng mga ilog, mga lawa, sapa at iba pa hanggang dyan sa may Manila Bay. Ito'y kadumbas ng 1.2 million na sako ng iba't ibang mga basura. Uhabot na rin sa 120,000 na mga water lily ang natanggal. Ito'y katumbas ng 354 waterways at 488 na mga komunidad sa buong Kamaynilaan. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Jonas Leonas, pinangunahan ng mga Estero Ranger at mga River Warrior ang malawakang paglilinis sa mga ito at rehabilitasyon sa mga katubigan, kasama na ang Manila Bay at malalaking estero sa pagitan po ng mga komunidad dito sa Metro Manila. Ayon pa kay Yusek Leonas, maliban sa waste collection, nagagawa rin ng mga Estero Ranger na pangunahan ng tamang solid waste management at pagiging responsable sa pangangalaga sa ating kapaligiran. Samantala, nakatakdang buksan ng Department of Foreign Affairs, DFA, ang 3 konsulada sa iba't ibang bansa sa mga susunod na buwan. Ayon kay Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, isang konsulada ang bubuksan sa may bahagi ng Vietnam, isa ho sa bansang South Korea at panibagong opisina naman sa Estados Unidos. Sa pamagitan nito, inaasahan ng Department of Foreign Affairs ang mas marami pang mapagsisilbihang Pinoy sa ibang mga bansa. Sa Pilipinas, target din ng Department of Foreign Affairs na makapagpatayo ng mas maraming mga regional offices.
Ayon pa sa naturang ahensya, 5 regional consular office pa ang idadagdag sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa pamamagitan ng mga bagong opisinang ito ng Department of Foreign Affairs at sa ibang mga bansa, nagagawaan niya ng kanilang ahensya na matulungan ang mga kumukuha ng mga pasaporte, nangailangan ng mga consular services at iba pang mga pangangailangan. Tinakdi ng kalihim ng Department of Foreign Affairs na agad iimpormahan ang mga Pilipino na nakabase sa mga bansa kung saan itatayo ang mga bagong konsulada sa oras na magsisimula ng magserbisyo ang mga ito. Sa iba pang mga balita, siniguro nitong si Agriculture Secretary Francisco Chulaurel Jr. na gumagawa na ang gobyerno ng iba't ibang paraan upang matugunan yung pinangangambahan na kakapusan ng supply ng itlog dito ho sa Pilipinas. Ang natura pong sitwasyon ay posible pong magdulot ng pagtaas ng presyo ng itlog sa mga susunod na buwan, lalo na sa pagsisimula ng ikalawang quarter ngayong taon. Ayon sa kalihim, marami ang naluging poultry raiser nitong nakalipas na taon dahil yan sa oversupply ng poultry products kasama na ang mababang presyo ng itlog. Kaya't nagdesisyon ng mga local producer na bawasan muna ang kanilang mga layer. Dahil po rito, bumagsak ang populasyon ng mga layer sa bansa dahilan ng tuluyang pagbaba ng supply ng itlog. Ayon sa kalihim, umabot pa sa 4 na piso lamang ang farm gate price ng bawat piraso ng itlog, kaya't marami sa mga producer ang nalugi. Kabilang sa mga ginagawang tugon dito ay ang mass rollout ng avian influenza vaccine sa mga malalaking poultry farm sa buong Pilipinas. Ito ho'y sa kabila ng walang aktibo o positibong kaso ng highly pathogenic na avian influenza o yan po'y mas kilala bilang bird flu. Ayon sa kalihim, mahalagang mabantayan ang issue ukol ho sa bird flu upang mapigilan ang pangamba ng mga poultry farmers sa naturang sakit at iwasan ang posibleng pagsasara ng maraming mga farm. Inihalimbawa ng kalihim ang nangyayari sa Estados Unidos ngayon kung saan kinakailangang patayin ang hanggang sa 145 na milyon na manok dahil po yan sa epekto ng bird flu roon. Sa naturang bansa, ibinebentaan niya ang bawat piraso ho ng itlog ng hanggang sa 20 pesos kada isa. Ayon sa kalihim, magpapatuloy pa rin ang pagtutupo ng Department of Agriculture kasamang pag-iikot sa mga pamilihan upang bantayan ang presyohan ng mga itlog. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Ito hong tinatawag na cyber hygiene sa mga kabataan isinusulong ng Department of Information and Communications Technology. Publiko, mas pinag-iingat sa mga scam ngayong pagpasok nga ng Love Month. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Mariing isinusulong ngayon ng Department of Information and Communications Technology ang pagkatuto ng cyber hygiene hindi lamang sa publiko kundi lalo na sa mga kabataan. Ito ay kanilang itinutulak sa karamihan na matutunan upang mas maging maingat sa bawat transaksyon at iba pang ginagawa online. Iginit mismo ni Secretary Ivan Janoy ng Department of Information and Communications Technology na dapat ay alam na kaagad ng isang bata kung paano ingatan ang sarili sa oras na ito'y makagamit ng smartphone. Pinupush natin is cyber hygiene. Ano po yung cyber hygiene? Matuto tayo na maging mas maingat sa ating mga transactions online. Anong edad po kailangan matuto ng cyber hygiene? Ang in-explain ko doon, oras na ang isang bata may mobile phone, nakagamit ng mobile phone, nakakonect na ng internet, dapat yung edad na yan, kailangan maturuan na ng cyber hygiene. Paliwanag pa ng kalihim ng naturang kagawaran, ang cyber hygiene ay hindi lamang technical skill, kundi ito ay maituturing din na isang life skill na importanteng maituro sa kabataan. Ang cyber hygiene, hindi po ito technical skill. This is a life skill. This is like teaching your children that they need to wash their hands before they eat. Ganun na po kailangan yan dahil pervasive ang internet connectivity, pervasive yung cybercrime. Samantala, sa pagpasok naman ng unang araw sa panibagong buwan, muling nagbigay ng babala si Secretary Ivan Janoy ngayong Love Month. Ito ay kasabay ng inaasahang pagdami pa sa mga may tatalong kaso ng love scams na mabibiktima ng mga manloloko. Ngayong February po, Love Month, no? So love scams, dadami po yung love scams na yan. So ipo-profile ka, nakikita na, bagong byuda ito. So kunwari magkipagkaibigan ka at since na profile nyo, alam niya na mahilig siyang magluto. So papakita mo, mahilig ka rin magluto.
At so social engineering sila, pinag-aaralan kung ano yung weakness mo. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras na natin, meron na ho tayong 29 minutes mga kabombo makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Bago tayo dumako sa iba pang malalaking balita, kasama na ho dyan ang ating sports news. Update po muna tayo sa mga kaganapan dyan sa mga Estados Unidos. Kaugnay po dito sa pagbagsak ko kanina, dito ho sa isang commercial flight, commercial plane dyan sa bahagi po ng Philadelphia sa Estados Unidos. Kasama ho natin ang ating correspondent, Bombo International News correspondent, nakabase dyan sa may US, Bombo Valerie May Bacariza Beliasa. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Thank you sa pag-join muli sa amin, Bombo Valerie. Kamusta kayo dyan? Kamusta yung ginagawang operasyon or itong rescue operation dun sa mga sakay nitong plane na bumagsak lately or ilang oras lamang yung nakakalipas dyan sa bahagi ng US. Maaari nyo bang ibahagi yung detalye nito sa amin based doon sa doon sa mga lumabas na initially dyan sa Estados Unidos, Miss Valerie? Yes, this is a sad day. Another sad day for America kasi nangyari na naman yung another aviation incident dito kung saan isang Lear 55 jet ay nagkaroon ng problema sa kanyang take off. Ito po ay naganap sa Northeastern Airport ng Philadelphia at meron po itong mga pasahero na base po sa report dito, ito po ay composed ng 4 na crew at 2 pasahero. Yung mga pasahero, isa dito na ibandalita is a pediatric patient. So, ang ibig sabihin, bata po siya na nagkaroon lamang ng kanyang treatment dito po sa Amerika and on the way po, yung supposed to be, yung eroplano po ito ay on the way po papuntang Springfield, Missouri. But this morning, according to reports, yung nasabing eroplano po ay galing po siya sa Opa-locka, Miami, sa Florida, then dumaan ng Philadelphia, then papunta na po ng Missouri because this is an air ambulance. So ito po yung jet rescue, ito po yung nag-ooperate ng plane po na ito. Usually yung sinasakay dito is mga pasyente. Sometimes they go into rescue o di kaya yung mga pasyente na ina-transport from one place to another. Isang patient transport plane. Bumagsak ito sa may bahagi ng Roosevelt Mall o isang mall. May mga nadamay bang mga civilian dyan as per initial report? Kasi po itong airport kung saan po galing ang eroplano, nag-take off lang po siya ng around 30 seconds. And then nawala na po siya sa radar. And then, yun, bumagsak na siya. So, malapit po ito sa sinasabi nating Roosevelt Mall. And aside from that, meron pong mga residential places po dito. So, dun po siya bumagsak. May initial result na ba ng investigation dito, Bombo Valerie? Ano yung sinasabing dahilan ng pagbagsak nito? At the moment po, hindi pa po nagbigay ng kanyang official investigation, yung Federal Aviation. Ay inaabangan pa po natin yung mga updates po galing sa kanila. Okay. Bombo Victor? Bombo Valerie, matanong ko lamang kung tinitingnan po ba ng mga otoridad dyan sa Estados Unidos kung may kaugnayan ito doon naman sa naging pagbangga ng isang American Eagle flight sa Kansas sa isang Army helicopter. Too close po kasi yung naging interval ng naturang insidente at may mga nagsasabi naman na under attack daw ang Estados Unidos. Ano ho ang masasabi mo hinggil dito, ma'am? Yung nangyari po 2 days ago po sa Washington DC kung saan po yung merong isang eroplano at saka helicopter na nag-collide na papunta po sana ng maglalanding na sa Reagan Airport. Parang it's a separate incident po sa nangyari po today. Parang hindi po sila related. At ito pong ng dalawang insidente ng pagbagsak nga ng sasakyang panghimpapawid dyan sa Estados Unidos,
Well, nangyari ito after naman ilang araw after nitong pag-upo nga ni US President Donald Trump at after itong pagdideklara niya, itong paghahabol niya doon sa mga illegal migrants na nandiyan sa Estados Unidos. May kinalaman po kaya ito doon sa naging desisyon ni Trump na arestuhin at i-deport itong mga illegal migrants diyan sa US? As of the moment po, wala po tayong narinig na reports po dito regarding that one. If there is a connection between immigration policies and whatever happened here in the two different aviation incidents. Bombo Valerie, panghuli na lamang po, no? Kumustahin ko lamang po ang kalagayan ng mga Filipino community dyan sa US. May mga coordination na po ba itong Department of Foreign Affairs at maging ang Department of Migrant Workers sa mga Pinoy dyan, lalong-lalo na ho doon sa mga undocumented Filipino dyan sa Estados Unidos? Based on my experience, wala po akong narinig na whatever incident po na nagkaroon ng problema when it comes to immigration or pag-implement po ng mga immigration policies. Maybe basically, yung administration po ngayon is hinahanap talaga nila, they are after for illegal who are considered to be also criminals. So, sa ngayon po, yun yung tinutukan po ng administration. Okay. Sige, makikiba-update kami Bombo Valerie sa mga susunod na mga araw, mga oras kaugnay pa rin sa mga development dito. Maraming salamat, ingat kayo dyan. Si Bombo Valerie May Bakeri Sebelyesa, sa po ang ating Bombo International News Correspondent mula po dyan sa may Estados Unidos. Initially, dun sa initial na report mga kabombo, dalawa po yung sa mga biktima ay lulan po doon sa may patient transport plane or yung or air ambulance na tinatawag na bumagsak. Yung apat ho dito ay mula ho doon sa lugar kung saan po bumagsak etong eroplano. So bali, anim yung initial na biktima nitong bumagsak na air ambulance dyan sa bahagi po ng Philadelphia sa Estados Unidos. So sa mga susunod pang mga oras, mga araw, ay makiki-update po tayo sa ating mga correspondent na nakabase dyan sa Estados Unidos. Dahil magkasunod po ito, yung una, yung pong naging banggaan ng passenger flight at isang US military helicopter at pangalawa, itong CA or air ambulance na bumagsak nga late kaninang madaling araw lamang mga kabombo oras po sa Pilipinas. Abangan humamaya ang report mula kay Bombo Kelly Cordero, ang Philippine National Police. Maglalatag po sa COMELEC ng kanilang 100 na araw na operasyon. Ito ho yung mga operation plan bago po ang eleksyon. Samantala, sa iba pang mga balita sa sports balita, muna tayo. Dumanas ng 15 points na pagkatalo ang Dallas Mavericks sa kamay ng Detroit Pistons. Kasunod po ng 4 na puntos o 40-point performance na ipinamalas ng bagido nitong guard, etong si Cade Cunningham. Hindi ho naisalba nitong si NBA champion Kyrie Irving ang Dallas sa kabila po ng kanyang 28-point performance kasama ang 22 points, 13 rebounds nitong si PJ Washington at 16 points, 10 rebounds nitong si Daniel Gafford. Maliban kasi kay Cade mga kabombo, naging malaking tulong din sa Pistons ang 13 rebounds nitong si Jalen Duren. Kasama ho dito ang ipinasok niyang 6 o 16 na puntos. Sa unang quarter, hawak pa ng Dallas ang 4 na puntos na kalamangan. Ngunit tuluyan din pong bumawi ang Pistons sa second quarter. Sa pagtatapos ng first half, hawak na po ng Pistons ang 4 o 4-point lead. Hindi na pumayag pa ang Pistons na makabangon ng Dallas at mula po second quarter hanggang sa fourth quarter, dinumina na nito ang kapwa opensa at depensa ng laban. Malaking bahagi po ng opensa ng Pistons ay mula po sa binantayang paint area kung saan kumamada ito ng 62 puntos sa ilalim ng paint. Tanging 46 points lamang ang naiganti rito ng Dallas. Misulang naggantihan naman ang dalawang kupunan kung saan kumamada ang Dallas ng 13 blocks sa buong laban habang bilang ganti po rito, kumamada naman ang Pistons ng 13 steals. Labis lamang na napahirapan ang Dallas dahil po sa 16 o 16 na turnover habang 6 lamang ang nagawa ng Pistons. Balik na po sa .500 ang Pistons, yan po sa kartadang 24-24 habang 27-23 naman ang kartada ngayon ng Dallas Mavericks. Sa pagkakataon ito, kunin natin mga kabombo ang linya ni Bombo Kelly Cordero. Makibalita tayo dyan sa mga programa o mga aktibidad
na tinutukan ng pambansang pulisya. Ito nga hong tinatawag na itong Philippine National Police maglalatag sa COMELEC ng kanilang itong 100-day operation plan bago ang nalalapit na 2025 midterm election. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ilalatag na sa kanila ng Philippine National Police sa susunod na linggo ang 100-day operation plan nito bago ang national and local elections. Kung saan maglalatag kasi sila ng 100-day operation plan patungo sa eleksyon. Technically nga, hindi na 100 days dapat yun eh. 100 days. Kasi nga, ngayon pa lang 101 days na eh. So by tomorrow, 100 days na lang natin sila before the election. Siguro, kasama na rin yung bukas onwards, yung mismong operation plan nila. Matatandaan na ayon kay PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, puspusan na ang kanilang paghahanda at pagbabantay para sa nalalapit na eleksyon. Ayon kay Marbil, kabilang sa kanilang 100-day operation plan ang pagtutok sa 3Gs o guns, goons, golds at pati na rin ng fake news. Ipapabilang na rin sa goons ang mga pulis o sundalo na mapapatunayang nagpapa-impluwensya o nagpapagamit sa mga politiko. Maliban pa rito, mahigpit na babantayan din ng PNP ang anumang uri ng vote buying lalo na mga gumagamit ng online transaction o GCash. Kabilang din sa 100-day operation plan ng pambansang pulisya ang pagtugis sa mga nagpapakalat ng fake news na posibleng makaapekto sa desisyon ng mga botante sa halalan. Samantala, posible ring mapag-usapan ng PNP at COMELEC sa susunod na linggo ang offline katok ng PNP na naisipahinto ni Chairman Garcia. Ayon kasi kay Garcia, may umiiral na COMELEC gun ban at checkpoints kaya hindi na kailangan pa magsagawa ng offline katok. Maaari din kasi raw itong gamitin panakot sa mga botante at makaapekto sa desisyon ng mga ito sa eleksyon. Pero ayon naman sa pambansang pulisya, regular na operasyon na ito ng PNP kahit noon pa man at ang target lang nilang katukin ay ang mga bahay lang ng individual na may mga unregistered firearms. Una nang iniulat na kinumpirma rin ni PNP Chief Marbil na makikipag-usap siya kay Garcia hinggil dito. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, itinalaga ni Pope Francis ang simbahan ng San Gregorio Magno sa Mahayhay, Laguna bilang isang minor basilica. Ang kauna-unahan sa Diocese ng San Pablo ayon sa Catholic Bishop Conference of the Philippines. Pinagtibay ng Vatican ang pagkilala sa isang kautosang may petsang Enero 25 ng taong ito batay sa petisyong inihain noong Desyembre ng nakalipas na taon. Ayon kay San Pablo Bishop Marcelino Antonio Maralit Jr., ito ay isang malaking biyaya, lalo na ngayong Jubilee Year of Hope. Aniya, ang simbahang ito ay patotoo ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Isa rin itong paalala ng kanilang misyon na ipalaganap ang mabuting balita. Ang mga minor basilica ay kinikilala dahil sa kanilang kasaysayan, arkitektura at kahalagahan sa pananampalataya. Mayroon din silang espesyal na ugnayan sa Roma at sa Santo Papa. Ang Mahayhay Church, itinatag noong taong 1576, ay may mayamang kasaysayan at kinilala bilang pinakamalaking simbahan sa Laguna at kinilala rin bilang isang pambansang yamang pangkasaysayan ng Pambansang Museo ng Pilipinas. Meron na lamang po tayong 18 minutes bago po sumapit ang 1:00 po ng hapon. Sinuportahan ng Philippine Sugar Millers Association ang bagong sugar order ng Sugar Regulatory Administration kung saan nakalatag ang mga guidelines sa importasyon ng mga asukal at iba't ibang uri pa ng sweetener. Kabilang ho sa nilalaman ng bagong sugar order ay ang uniform policies para ho sa pagpasok ng mga asukal mula ho sa ibang mga bansa at yung kabuang kalakalan ng asukal sa Pilipinas. Paliwanag nitong si Philippine Sugar Millers Association President Terence Oigongco, ang Sugar Order No. 6 ay isang mahalagang instrumento upang mabantayan ang supply at demand ng asukal sa buong bansa. Sa pamagitan ng Sugar Order No. 6, makakakuhaan niya ng mas malinaw na larawan ang Sugar Regulatory Administration sa domestic sugar market ng Pilipinas, isa ho sa mga salik para makabuo ng mas magandang polisiya para sa mga magtutubo o sa mga sugarcane farmers dito sa bansa. Ayon pa kay Ongongco, mababantayan din ang tuloy-tuloy na pagpasok ng bulto ng asukal at iba pang mga sweetener sa Pilipinas sa pamamagitan ng Sugar Order No. 6. Ayon naman kay Philippine Association of Sugar Refineries Incorporated President Renato Cabati, ang mga nakasaad dito na fee at maging yung tinatawag na requisition ay pawang mga standard practice.
Pawang minimal fee rin lang ang babayaran sa ilalim po nito at tiyak na hindi po makakapekto gaano sa mga consumer dito sa ating bansa. Samantala, pinag-aaralan naman ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang ilang paraan upang mapagbuti pa ang benepisyo at kasanayan ng mga estero o ranger at mga river warriors. Ito ay bilang pagkilala sa kanilang papel sa pagprotekta sa mga waterways ng bansa, bahagi ng malawakang kampanya ng gobyerno kontra climate change. Binidiin ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga ang papel na ginagampanan ng mga ito para mapangalagaan ang mga katubigan ng bansa at maprotektahan ang kapaligiran. Ayon sa kalihim, araw-araw ay nalalantad ang mga ito sa polusyon at mga basura at nagiging banta sa kanilang kalusugan. Kailangan ay mabigyan ng mga ito ng dagdag benepisyo at mas malawak pang skills training sa tulong naman ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Kasama rin sa mga target na maibigay ng ahensya ang scholarship opportunities sa mga ito. Gitnang kalihim, ang maayos na edukasyon ay tiyak na magdaragdag sa kanilang livelihood opportunities habang ipagpapatuloy pa nila itong kanilang advokasya na pagprotekta sa inang kalikasan. Bilang pagpapalakas naman sa kanilang kapabilidad, tinitingnan din ng ahensya na mabigyan ng mga ito ng modern clean-up technologies tulad ng trash trap system at water filtration solutions. Sa kasalukuyan ay mayroong 2,700 Estero Ranger at mga River Warriors sa buong bansa. Sa iba pang update, nananawagan si Camarines Sur Representative Ruiz Villafuerte sa Department of Agriculture na bilisan na at palawakin yung pagpapalabas ng libreng bakuna laban sa pagkalat ng African Swine Fever. Ayon sa mambabatas, maaaring ibigay ito kaagad ng Department of Agriculture sa mga backyard hog raisers na siyang apektado tuwing may tumatabang sakit sa mga baboy. Anya, ang hakbang na ito ay makatutulong upang dumami ang supply ng baboy dito sa ating bansa. Bukod dito, may mga magko-contribute din upang bumaba ang presyo ng karneng baboy sa mga pamilihan dito sa ating bansa o ilang mga salik na ikinukonsidera para humababa ang presyo ng baboy sa ating bansa. Pinuri naman ng mababatas ang ahensya dahil yan sa pagsisimulan nito ng pagbibigay ng libreng bakuna sa mga local backyard hog raisers. Maalala, itinatagpo ang Department of Agriculture itong panukalang ito noong 2023. Layunin pong patatagin ang supply ng baboy o sinimulan itong panukalang ito na layunin patatagin ang supply ng baboy dito sa ating bansa. Iginit din po ng mababatas na ang backyard hog raising ay bumubuo ng hanggang sa 70 hanggang 80% ng pangkalahatang produksyon ng baboy dito sa Pilipinas. Samantala, ito nga si First Lady Liz Araneta Marcos ang magiging kinatuban ng Pilipinas sa World Government Summit sa Dubai mula Pebrero 11 hanggang 13 ng taong ito ayon sa Presidential Communications Office o PCO. Inanunsyo ng Presidential Communications Office na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay hindi makikilahok sa naturang kaganapan. At sa isang pahayag, ibinahagi ni Araneta Marcos ang kanyang ginagawang paghahanda para sa summit at sinabi niyang excited na at medyo kinakabahan sa naturang imbitasyon. Ang tema ng summit ngayong taon ay Shaping Future Governments at magtatalakay ito ng mga mahalagang usapin tulad ng epektibong pamahala, global na ekonomiya, klima at usapin hinggil sa kalusugan. Meron na naman tayong 13 minutes bago sumapit ang alauna po ng hapon. Sinabi naman ng lider ng Kamara de Representantes sa ika-20 National Convention ng Integrated Bar of the Philippines na ang mga abogado ay dapat maging tagapagtanggol ng konstitusyon o saligang batas, tagapagtanggol ng hustisya at ng mga mahihirap na hindi kayang magbayad ng legal na serbisyo. Ayon sa lider ng Kamara, ang propesyon ng batas ay nangangailangan ng tapang na ipaglaban ng saligang batas, magsalita ng katotohanan at tumayo para sa hustisya, hindi lamang para sa mga may pribilehiyo, kundi pati na sa mga hindi kayang magpakatawan o magkaroon po ng mga kinatawan. Binanggit din niya ang mga hamon ng teknolohiya at geopolitics sa kasalukuyang panahon at tiniyak na ang Kamara ay patuloy po sa pagipagtulungan sa legal profession upang matugunan ang pangangailangan ng bawat mamamayang Pilipino. Samantala, nakipagtulungan ng Department of Tourism at Integrated Bar of the Philippines upang magbigay ng libreng legal na serbisyo sa mga accredited tourism stakeholders at frontline workers.
lalo na ang mga mula sa micro, small at medium enterprises. Inanunsyo ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco at IDP National President Antonio Pido ang partnership na ito noong Huwebes sa ginanap na 20th National Convention of Lawyers sa Cebu City. Ayon kay Frasco, ang kasunduan ay nagpapakita ng layunin ng kanilang ahensya maging ng Integrated Bar of the Philippines o IBP na magsulong ng inklusibong pag-unlad at palakasin ng akses sa katarungan sa sektor po ng turismo sa bansa. Kasama rin sa plano ang pagbuo ng 24/7 tourist courts upang mapabilis ang pagresolba sa mga isyu sa turismo sa mga pangunahing destinasyon sa Pilipinas. 12 minuto bago po sumapit ang launa ng hapon. Update na ho tayo sa mga balitang tinutukan po ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa bahagi po ng Mindanao. Itong si Attorney Vic Romualdez, ang dati pong nagsilbi bilang kaibigan at bilang Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Muli pong hinamon si Pangulong Marcos na magpa-drug hair follicle test. Yan po'y upang matapos na umano yung mga spekulasyon na siya'y gumagamit ng droga. May update po dyan ang Bombo Radio Davao. Muling hinikayat ni Attorney Vic Rodriguez, ang dating Executive Secretary ng Marcos Jr. Administration, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos sinagot ng Pangulo ang naging hamon ni Rodriguez na magpa-hair follicle drug test. Giit ni Rodriguez na upang matapos na ang mga espekulasyon na gumagamit ng droga ang Pangulo at upang malinis na rin ng Pangulo ang kanyang pangalan, mas maiging kumasa umano ang Pangulo sa nasabing hamon. Dagdag pa ni Rodriguez na siya umano ang nagpresenta ng negative drug test result ni PBBM noong taong 2021, rason na hindi niya gustong sirain ang Pangulo. Narinig ko yan at may nagpadala sa akin ng video. You know, I am giving him the chance to prove himself to the people. Ito yung storyang hindi mamatay-matay. I never accused him of someone who is using drugs. In fact, I was the one who presented his negative drug test result way back in November of 2021. At nagpapatuloy ang usapin na yan. So ang sabi ko, para matapos na yung istoryang hindi mamatay-matay, I was suggesting, I'm still suggesting, he should undergo an open, fair, transparent, and credible hair follicle drug test. So that if it turns out negative, sinabi ko na ito, yung resultang negatibo, sampal niya sa mukha ng lahat na nag-aakusa sa kanya. And I will feel relieved because I was the one who presented initially yung kanyang negative drug test. I presented it first sa PIDEA and then NBI and then PNP. So yun ang context doon. Maaalalang inayawan ng Pangulo ang naturang hamon dahil di umano ito ang magiging basehan ng public trust at public service. Kamakailan rin na pinabulanan ng Malacanang ang nag-viral umano na video ng isang lalaki na humihitit ng droga, nakahawig umano ng Pangulo at pawang paninira lamang ito ng oposisyon na pinaniniwalaang AI generated. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Dani Cabagyo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo! Bombo Police Report. Samantala, isa namang estudyante ang nasawi habang dalawa ang sugatan matapos na mawala ng preno ang sinasakyang motorsiklo. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ng Bombo Radio Coronadal. Patay ang isang estudyante habang sugatan naman ang dalawa nito kasama matapos maaksidente nang mawala ng kontrol ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa Cedar Lower Ladol, Barangay Assumption, lungsod ng Coronadal. Kinumpirma ito ni Police Master Sergeant Leo de Maculangan, Traffic Investigator ng Coronadal City Traffic sa isang panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay de Maculangan, 3 menor de edad na babae, mga
estudyante ng Bako Control High School ang pasakay ng isang Honda. Nakilala mga ito na sina alias Nicole, Faye at Jane, pawang 14 anyos at residente ng Barangay San Isidro, Coronadal City. Ayon kay alias Faye, naghanap lamang sila ng lugar para sa kanilang filmmaking project, ngunit habang pauwi na, bigla nawalan ng kontrol ang nagmamaneho si alias Nicole dahilan upang sila ay tumilapon at magtamo ng sugat. Kinumpirma namang nasawi ang driver na si alias Nicole habang patuloy na ginagamot sa bahay pagamutan ang kanyang dalawang kasama. Nanawagan naman si Police Master Sergeant Timakulangan na maging maingat sa kalsada at sumunod sa mga batas trapiko, pati na rin ang paalalang huwag magmaneho kung hindi pamilyar sa lugar. Nagpapaalala po ang inyong traffic section na pamumuno po ng ating butihing EPE Police Lieutenant Colonel Antonio na lalo na kung minor tayo, hindi tayo nakadaan sa seminar na or examine ng LTO. So sa mga ganitong pagkakataon, hindi natin alam ang ating gagawin. So hindi muna tayo mag-drive, lalo kung minor tayo. Kuha muna tayo ng lisensya. Yung parents or guardian na huwag nating hayaan yung ating mga minor de edad na anak na mag-drive muna ng motorsiklo. Ang naging pahayag ni Police Master Sergeant Leo de Maculangan, ang traffic investigator ng Coronadal City Traffic sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 6 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga provincial report, ito ang pinakahilagang probinsya ng Pilipinas, ang probinsya ng Batanes, nakatanggap ng kanilang kauna-unahang water asset mula po sa US military. May update po dyan ng Bombo Radio Tugay Garaw. Nagpapasalamat ang pamalang panlalawigan ng Batanes sa ibinigay ng US Civil Military na rubber boat. Sinabi ni Liz Palma, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, na ito ang kauna-unahan na water asset ng Batanes. Ayon sa kanya, makakatulong ito ng malaki sa disaster response at rescue operations dahil sa madalas na tamaan ng mga bagyo ang lalawigan. Bukod pa dito, magagamit din ito sa unloading at pagdadala ng logistical supports sa inter-barangay island ng Batanes. Sinabi pa ni Palma na may nakatakda pang 3 na ibibigay sa kanila na rubber boat ng US Civil Military. Ayon sa kanya, kung may bibigay na ang mga nasabing rubber boats, plano nila na ibigay ang 2 sa Philippine Coast Guard, isa sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office at isa sa Mabulis Island. Kaugnay nito, sinabi ni Palma na ang itinuro muna sa kanila ng mga sundalo ng US ay ang pag-a-assemble sa rubber boat at susunod naman ang pagsasanay sa operasyon nito ng mga itatalaga na mamamahala dito. Ang pinaka-challenge talaga sa amin is yung sea condition dito sa province kasi alam naman natin na yung Batanes is located sa isang open sea. So iba yung current namin dito, iba yung alon, yung lakas ng alon. Since wala kaming mga water assets, usually ang ginagawa namin, nanghihiram pa kami ng mga local fishing boats sa ating mga fishermen. Since meron nang naibigay sa atin na rubber boat, kung sakaling magkaroon man ng insidente, at least meron na tayong gagamitin agad-agad. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tugagaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubia Woy Ibay para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagkasundo sina US Secretary of Defense Pete Hegseth at Japanese Minister of Defense Gen Nakatani na palakasin ang alyansa ng dalawang bansa. Pinagtibay nila ang pagpapalawak ng bilateral defense sa Timog Kanlurang Japan at ang pagpapahusay ng command and control frameworks. Inulit ng mga ministro ang aplikasyon ng Article 5 ng US-Japan Treaty of Mutual Cooperation and Security sa Senkaku Island na isinasama sa tensyon ng mga bansa dahil sa mga pag-aangkin ng bansang China. Bilang karagdagang ipinahayag ni Nakatani ang kanyang pakikipagdalamhati sa mga pamilya ng mga nasawi sa isang aksidente naman ng eroplano at helicopter dyan ho sa may bahagi ng Estados Unidos, partikular sa may bahagi ng Kansas. Tinek ng dalawang ministro na magkikita sila ng personal sa lalong madaling panahon. Mga kababukas Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages
tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pwede po ninyong i-download dyan via Google App Store at Apple App Store. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Visayas area, subaybayan po ang ating mga provincial station mga kabombo. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong balik-balikan ang kanilang mga programa mga kabombo. Yan po ay nakasave or pwede rin po ninyong mag-monitor ang kanilang mga live program via our social media pages. Sa mga kababayan po natin mga Ilonggo, nariyan po ang Bombo Radyo Iloilo, ang Bombo Radyo Bacolod, ang Bombo Radyo Rojas. Para po sa mga Cebuano, nariyan ang Bombo Radyo Cebu. Para po sa mga Akyanon, nariyan ang Bombo Radyo Kalibo. At para po sa mga Waray-Waray, nariyan po ang Bombo Radyo Tacloban. Bago tayo magtapos mga kabombot ka sa nation, sama-sama muna tayo manalangin ng orasyon pirata for peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ay maimpuntulaw na sa hapon balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hovera. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon i-check nato ang linya ni Bombo Jomar Villa kay ang Task Force on Morals and Values Task Force sa aton sining mga kabombo, no, mag-deploy sa ilaman sini iyang mga personnel agud nga mag-monitor sa mga event kag activities in line sa kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria ining Task Force on Morals and Values formation. Kag subong man matian naton ang ginakabig karon iyang mga mirakulo nga nahimo, no, ni Nuestra Señora de la Candelaria sa iyaman sini nga mga deboto. Mga balita sa patrol kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead. Hugot diri nga ipatuman sa nga Task Force on Morals and Values Formation ang ining monitoring, no, sa sining mga kabataan, especially minor de edad, kadungan man sa sining kapistahan buwas nga adlaw ni Nuestra Señora de la Candelaria sa may distrito Sangharo, Bombocham, no. Actually hindi lang ang Task Force on Morals and Values Formation ang nagaupod sini kundi lakip ang Philippine National Police, ang tagsa ka mga barangay kapitan, no, sa distrito Sangharo ang nagtelefon, no, kung sa dinti gin plastar sini diri kun ano ang mangin
sitwasyon kag kung paano nga address no ang ining crowd control especially sa mga event no may kantanan sa kapistahan kag ang ining presensya karon sa tagsa ka mga punong barangay ang tuman gid ka importante no kay di ang ila sini karon nga mga mahimo no ina sini nga mga tanod member sa ila sini nga barangay ang mahimo maka-augment agod nga mapabilin ang ining ginatawag sini nga peace and order no. So magluwas sa sina ang Task Force on Morals and Values Formation sa pagpanguna diri karon ni Mr. Nestor Canong ang hugot ang ila sini karon nga monitoring specialist sa pagpatuman sang curfew hours no diri sa mibahin sang syudad sang Iloilo. Suno gani sa natungdan isa ni sa ginapanugyan sang ila sini karon nga talatapan nang giahan gid sang ila sini tagsa ka magdikanan ang ila sini nga kabataan especially kon tungang gabi nga mag nga maghalong kaga hindi mag-engage karon sa mga illegal sining aktibidades sa Bumbutsam no kay medyo challenging man sa ila sining part kay ang sabahin karon sa ordinansa sa syudad no once kung may ara sa mga dalagko sining mga event kangay sini sa mga kapistahan diri sa mga distrito sang Haro ang ining curfew for minors lifted no do gina-lift ini siya sa adlaw mismo sa piyesta pero pag post ka nga piyesta kag before sa piyesta na gina-implement gid na sa hugot ina siya nga gina-implement to ang hambal sang natungdan nga dapat no sa tion sa nga kapistahan na giyahan gid ang kabataan kay hindi gid malikawan ang iban sini basi makabuyo sa barkada na makainom sa makulubog sini nga limnon kag maka-engage karon sa ginamo kag magresulta sini ang masubo-subo ni kiti magkalapilasan kag ang iban sini ti basi kon malabot pa karon sa pag diretso sa may presuhan no mo na ang isa sa gina expect sini nga posible nga matabo kon ang ining mga kabataan especially mga minor de edad ang hindi magyahan sang ila sini tagsa ka mga ginikanan Bumbutsam. To lakip na no sa panawagan sa natungdan kag pasalamat man sa sang cooperation ni sa tagsa ka mga kapitanes kung paano nga mapatuman no pisa subong ang ining peace and order situation sa sining bisperas kag kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Arib lang kabahin no sa pahayag ni Task Force on Morals and Values Formation Head Mr. Nestor Canong. Ginistoryahan ang tanan nga mga aktibidades umbisa subong tubtob sa February 2 sa highlight gid sa aton nga kapistahan kagin plastar lang ang mga importante nga mga likoton angot sa misa angot sa aton nga mga palibot dira pag-ariglar sa aton nga mga vendors palibot sa plaza para nga mga maariglo man matawhay masulhay ang kabilogan para nga aton mamintinar ang aton nga atubangan sa atong katedral simbahan naton ang aton nga belfry kabala mo kita ang nadala ini bali sa aton nga National Historical Institute kay isa sa aton nga ginalantaw nga pang turismo naton di siyudad sang Iloilo so aton nato gin klaro ang kabilugan sini siguro yatay ko lang kung sa iban nga mga detalye sa ila naman nga bahin sa aton nga EBC sa amon nga bahin aton lang ginapabalo sa ila nga strictohon ginaton kining aton nga curfew for minors angot sa aton mga kabataan ang aton nga liquor ban for minors ang aton mismo nga liquor ban in public places. Kaya muna subong na ang atong ginatagaan sa dako nga importansya bangod nga sigurado naman ang atong mga kabataan mga minor de edad naton ang mga gulwa man ni sila pero aton lang ginapabalo man sa mga ginikanan nato kung pwede lang ila man magiyan nga bantayan sa Mayo ang ilang mga kabataan nga hindi lang mabayaan nga ang grupo-grupo nila magkait anay naman nga sila naman sa kadamay tambay kato ano naman na madunduman nila nga hindi Mayo nga makahalit bali sa imahen sa aton nga kapistahan sining napaabot nato ng Pebrero 2. Paano yun sir ipatuman sir? May ara kami nga mga deployment plans istoryahan kita upod nato kapulisan diri ang atong mga nanay pulis upod naman ang atong mga social worker gina-istorya naman naton paano naton ma-distribute ang aton nga mga kaupod para nga ang curfew hours naton from 10 PM to 4 mabakagahon maplastar naton sa atong mga kapitanes ang aton nga mga tanod na istorya naman naton ang grupo nila para nga mangin matalunsay masulhay
ang amon nga pag-implementar sa mga ordinansa angot sa aton nga minority edad sa sining kapistahan sa araw bumbudyon. Sa curfew ta sir ipa-ibalo tala sa ibang basit nalipat sila ano oras ni kag dapat ano Liwaton ta lang ang aton niya para sa aton mga kabataan. Although may mga ara kita sa ordinansa naton ining aton nga 2011 676 nga kun ara kani mga special nga mga okasyon pareho sini may kapistahan kita ato na nga gina-lift ang aton stricto nga pag-implementar sa aton nga curfew for minors. Pero aton lang ginapasiguro sa aton mga ginikanan na kung pwede lang ilagid magiyahan nga bantayan ang inang mga kabataan, mga minor de edad nga hindi lang magbayaan nga magpamista pagkagabi lapaw na alas 10 tas 11 12 bugagahon nga maglulupod naman sila mga barkada kag magsagad lagaw-lagaw magliyo-liyo kag maginitaay sa iban man nila to nga mga nagligad to nga may mga tima-tima para malikawan naton ining mga hindi mayo nga mga kwentranay man sila o paano man dira nga mga hindi nami nga mga hitabo sa kapistahan naton. So amo ning aton gid ginatagan sa dako kabilinggan nga ginastrikto lang naton nga aton mga kabataan dapat hindi gid kag mapaiway gid naton sa anuman nga mga problema mga gamo nila sa ilang makasubong nga mga minor de edad. Sige. Nabatian si Mr. Nestor Canong ang head sa task force on morals and values formation, Bobo Champ. Alright, so klaro man to, Bombo Jomara. Klaro man to ang pilar ni Mr. Nestor Canong sa mga ginikanan. Hindi lamang sa ginikanan, kundi direkta mismo sa mga pamatanon. Nga kung wala pa yan 18 anyo sa imo sining edad, dapat nga after 10 p.m. or before 10 p.m. Ara niya sa sunod sang tagsa ka panimalay kag hindi na magsagad ka linagaw para nga malikawan ta ang mga away taman ginapangayo nga mga onwards incident bala Bombo Jomar. Amo gani ang isa to sa dimension sang natungdan nga kay man ang mga kabataan subong dulay na masanguna mo na ang iban sini once gani kun makainom na kag makabuyo sa barkada, makalagaw sa plaza, basibla makatugas ang gamo kay ang iban sini bisan kisa sa tulukay lang gaaway na mo. Bumbutsa ay panetanduganay. Na ya pa kun magsagidanay karon ning lasting bagada. Grabe na gid ka init subong dugo sa mga pamatanon, tulukay pa lang kay naway niya Bombo Jomar. Ti laban-laban amo nang dangtan sinada kun unaya, iban sini ganiti. Sa unaya gang katanay pe mo kung isog ka ikapabilong niya. Na kung isog ka ikapadlunggan niya. Subong niya tulukay lang bumbanay na yon. Amo na ang amo na ang isa sa mga dapat sinikaron nga tigaan sang ikropangod Bombuchap no so unayan balangati unahi lang ko pero ay man kamo gani so muna ang sa subong ti dapat manugid na nga agyahan blas ang ila sining mga ginikanan kisa di man mga minoridad mga illegal mga pangidaron man gani naga-engage mo sa amo sinikaron nga mga bulaton no ti especially once kun makainom pagid sa makalubog sining limnon away na sa iban ti dawlain ang ila sining paminsa no imbes nga magpahimuno ti galagaw kag kisa mo na makakita karon sa nga kontra kag makatuga karon sang gamo bubutsam kay man ang police station padaan didto pas may ungka ang isa dire sa may dire sa may area karon sang Inimes del Pilar no to kay Kapulo sa may sa sulod bla di like sa unang police station dire sa may Plaza ang iba dito na tahap-tahap man nga mag gamo kay lupot na latos presuhan. Pero ang sa pulisan naton ang upod to sa mitingan ang pagpatuman Manila sa peace and order. Actually may mga pulis man no ipang deploy karon sa lugar lakip sini ang pag-participate man sa tagsa ka mga kapitanes kung paano nga ma-address kag malikawan no ang mga towards incident. Bobutsam? Okay. Sa piyak sini nga bahid in line man karon sa kapistahan no ni Nuestra Señora de la Candelaria na tituod gid nga kun isipon mo la sigurong bugay sa kaitasan hindi mo na maisip sa imong tudlo
isa diri sa napakigangutan naton ang isa diri ka Iloy, no? Nga gin sa diri sa aton kung anong mga kayuhan, no? Nga nahatag sa iya nga kabuhi. Umpisa nga ini siya ang nangin adiboto karon ni Nuestra Señora de la Candelaria, no? Actually, kalabanan sa mga deboto ni Nanay Cande Bobotchamp ang nagahatagid sang ila sini nga tion. Diri sa may katedral, ini sila ang kalabanan sini mga serve, no? Iban sini share, no? Ining balang nagahatag kag nagakolek sang mga love offering, na sa sulod sang simbahan, na pamagi sila dating iban amo na ang ila sini nga do serbi balos, no? Sa kayuhan kaginhatag sa ila sang ila sini karon nga pagtuo. Ti isa gani diri sa istorya naton si Ma'am Emilita Agudilos, no? Actually do kada Domingo ara na siya sa katedral. Sunod sa tungdan, gamay pa ni siya do mga 7 ka tuig gindala na siya kuno sang sining Iloy adra sa may Haro Katedral, na kag the same time momento do pilala ko to ka tuig nagligad nga ini siya ang naka-intindi na, no? Kag dito nga nag-upisa ang iya sining pag tuo, no? At the same time ining umpisa na ini siya nga nangin deboto ni Nuestra Señora de la Candelaria, no? So sa malawig sining nga tion ti amo na do nangin mahapos, no? Hindi man siguro mahapos kay pero nangin talunsay bla ang ila sini karon nga pagmuhi ulo nga ti may mga kisa di gid kuno malikawan nga may mga gina-encounter sini nga mga problema sa ila sining kabuhi, pero ti ila ini nga nalapuwasan pabagi man sini karon sa pagpangamuyo kag pangayo man sa debosyon halin kay Nuestra Señora de la Candelaria, no? So naglapot sa part nga aduan na wad-an gid siya sa paglaom kay natabo sini sa iya nakangkon siya sang sampaw sining balatian, no? Dunag dulungan bla Bobotchamp. Kaya isa to sa nambal sini amo ang nakangkon ini siya sang high blood, tapos may ara pa siya diabetes kag pneumonia. Na sunod sa tungdan that time ti bangod sa tawhano naton sining pag-ino-ino, na kisa mawad-an kita sa paglaom, no? Ngano badalaan at tabla sang sining pagsalig, no? So sa iya sige, no? Ang sining nga pagtuo hasta sulihi ngayon siya ang ginayo, no? Although nga tinag-hospital siya, ginala sa hospital, pero tinakagwa siya kag amo ni subong ang ginahimo sini nga bilang balos, no? Nga pabagi sa iya sini nga pangayo sa debosyon kay Nuestra Señora de la Candelaria. Nagaserbi ini siya sa may Haro Katedral sa tion sang Domingo sining adlaw, agod nga ti pasalamatan man sa kayuhan nga iya sining ginhatag, no? Kay kun lang tawon subong hindi man tanan sining nga mga may balatian nagaayo, no? Tigap salamat sa ginayo siya sa iya sining balatian Bobotchamp. Ang isa pag sa mention sini nga bilang pagpasalamat, no? Gaupod ni siya sa Rosario kada gabi sa Bombo Radio para at least kung padong pagi sina, no? Matag ang tayman para sa pagpasalamat kag nagayo man sang mayo sining lawas, no? Nga maka hatag sang time sa iya sini karon nga pamilya. Arebla no pabati tang kabahin sa pahayag ni Emilita Agudilos sa may interview diri sa Bombo Radio. Gini nanay nila. 7 ka tuig. Ari na ko yung gindala ko ni nanay ding sa may diri sa may aton nga Candelaria. Pila ka na subong? 56 years old na. 56. Do yung mga lapit-lapit na 50 tuig gali. Adi ko to pao. Oo eh. Kaya tama ko sa mga malumas mamos eh. Subong ano yung mga trabaho dis katedral? Ministry of Ushers. Ano trabaho sila? Kakolekta eh. Kakolekta sa aton di nga ginahalat sa mga tao eh. Okay, subong bespera sa pestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, kag the same time ti ikaw ang nagaserbisyo man diri sa simbahan. Anong mga makabig mo karon nga mga bugay o kon mga kayuhan nga natag sa imo pisa? Nga nangin isa ikaw kadiboto. Isa lang yung taganya ko sa mayong alawas, sa sakon mga pamilya, gintagamugayan niya man kami.
Na-mention mo to doon nagkasakit ako. No? Oo, nagmasakit ko. Pero nang minkaluyan, nag-ayo ko. Anong balatian to? High blood kag diabetes. No, kang pneumonia ako gali. Ginadmit ko sa ospital. Oh. Mga pila edad mo to, ma'am? Ang pag-pandemic, dali na lang 2019. Ano na, 2019 to, no? 2019. 2020, no, 2019 lang to kay dali na lang to mo. Pwede yun, ano na, hospital ka na, admit ka again? Ano nga rin na Admit ka sa hospital? Nakagwa man ko dayon. Na-admit ko, pero nakagwa man ko. So paano ka nakasurvive sa mo itong balatian? Pagi lang sa pagdangop sa pagpangamuyo lang himpit lang ang pagtuo Ano naggadto agad Saka Mag-ayo ko lang Pero sa balay ka, sa Rosario lang ko kasunod ko sa inyo. Kada gabi So di sana sa makabing naghatag sa mo sang ano? Oo. Ang paghimpit kanya pag magsalikid kay Lord At saka yung aton nga man na burial. Candelaria. And at the same time, doon na-mention mo tong tisubong do fully recovered ka na guys balatian? Okay lang. No, kisa aga abot man pero okay lang. Ay may maintenance man ko nga bulong. Yung maintenance ang pagtuogid sana. And the same time, doon na-mention mo tong sa nagka-problema ka sa financial, no? Hindi ka na malikawan. Ano na siya? Financial sa kung ginakulang ka man kung kaysa kapos lang nga daw masurvive ka man, makasurvive ka man dayon, daw ay ka man ginpabayan. Nga raman ang gadalon, min gapon ang grasya. Pagi man sa akon kay wala kami ubras ang bana ko. Pagi sa kabataan ko nangin maalwan sila. Ngin pangamuyo ko gid ang tagipusoon nga maalwan. Pagigugma sa amon pamilya, pag ang maalwan man sa amon mga pamilya nga nagabulig man. Okay, so do lang italon sa tanan, no? Ay man kamo sang do mga katangan o tangan lagpo. Man pero makaya man Hindi man ka mag pero makasurvive man At the same time na mention mo to sa mga kabataan mo siyempre ginapa-eskwela mo, ano may mga nag-eskwela pa iba? Why nang kidapo ko na lang. No. Pero sa kabataan mo iban sino doon nag-graduate nakatrabaho na no? May isa ko lang kabata nakatapos. Pero ang iban wala college man, may iban college level, iban dobra naman. May pangabuhi na tanan gali. Pero ayo man kaluyan man sila pabugat sa amon nga ginikanan. Nagtingwa man sila sa ila pagpangabuhi. So, pwede pila ka bilog tanan ng mga kabataan mo? 7, 3 ang lalaki, 4 ang babae. So, ang iban guys wala pa din. Wala na. Tapos na. So, ani tanan nga mga kadalagan, especially yung bugay sa mo 7 ka kabataan ho. Dugin na balik mo lang tanan kay Candelaria. Oo, dako ganyan pagpasalamat. Subong nga pagi karon sa kapistahan sini anong mga ano may ginapangayo. Ikaw may mga sabay pang kapistahan ta ng una sa tanan malinong. Wala sang wala sang tugang nga mga gamo. Pagidait magaluntad, pagigugma. Mumu Jomar? Si Amilita Agudilos, isa man diri karon ka deboto ni Nuestra Señora de la Candelaria Bumbucham. Oral man ako no suno sa iya nga kisati sa aton sining papangabuhi hindi gid malikawan basta kon financial problem ara gid na Bumbucham porte sa ulihi pisar nga may mga kautangan importante sini nga nalampuasan nila kag at the same time sige hapon no padayon ini sila nga nagatuo kag ang sini nga mga kabataan sa kay pagpati ka debosyon ni Nuestra Señora de la Candelaria. Bumbucham? All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kina Bombo Jomar Villa. Pagbalik naton Banwa, Barangay Kagawad sa Batad, ginaligar gipuli ang kastigo sa mag-amay. Matapos nga nagsigitan sa gwa sa iya sini nga puloy-ano kag bayara sa arestado sa ginpatigayon sini nga buy basta operation. Isa ka delivery truck driver. Ginapayag milyon sining na-recover siyang balor sa illegal nga droga.
Lakip na sa iban pa nga mga balita pagsaylo sa Waste to Energy Project, no? Sa aton sining mga kabumbo na kung ikunong mabulig sa bahin iya sang waste management diri sa syudad sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 26 to February 1, 2025. It's another great weekend at Plazuela de Iloilo. Bangod ang Technocrats Band ang natalana nga mag-entertain sa inyo with their great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Pebrero 1, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga special edition mugs and more ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 2, Domingo, ginaagnang tanan nga maging kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa kon text kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalikan sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isonto sa gyapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hover. Check ko naman this time mga balita sa patrol with Bombo Paulina Piliora. Barangay Kagawad sa Batad, ginaligar nga ginpulihan kastigo sang mag-amay. Matapos ko nung nagsinggitan sa guwa sa ila sining puluyan. Kag isa ka delivery truck driver nakuhaan sang balor 1 ka milyon ka peso sa ginapatihan illegal nga droga sa gikasa sining basta operation. Check ta ang linya ni Bombo Pauline. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Bombo Cham gin aligar diri nga ginpulihan ang isa ka barangay Kagawad sang kastigo sang mag-amay sa barangay Kaui, Batad, Iloilo. Matapos nga ginaaligar diri Bombo Cham nga nakainom ni siya. Sa aton diri gin pakigangutan si Police Master Sergeant Maria Lota Barboza. Iya gin pahayag nga nagapauli ining barangay Kagawad sa ilang balay matapos ini siya nga nag-inom-inom kag doara siya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Kag didto nag-agi ini siya sa balay sang mga suspect nga nagsininggitan ni siya kuno sa sagwa kag didto gingwaan sang asawa sang suspetsad o kon sa suspect yung kilala diri danay ang biktima nga si alias Ramil 49 anyos, barangay Kagawad sang barangay Kaui, Batad, Iloilo. Samtang ining mga suspect ining mag-amay nga si Junjun 44
anyos ang edad, si alias Kyle nga 20 anyos ang edad, lunsay residente sa nasambit nga barangay. Dito nagapauli ini siya kag nasinggita, nagwa ini iya nga asawa ni alias Junjun agud nga asawa yon tani Bombot Siyam kay do intentional ang pagsinggit niya bugod may ginlawag ini siya nga pangalan which is man ang ngalan sa suspect dito ang asawa sa suspect nga si Junjun ginbidyuhan niya ni ining sininggitan abi nga si alias Ramil dito kag gintapi sa nga biktima ang cellphone kag natumbag ni Bombot Siyam ang asawa ang babayi kag dito man nga ginbuligan ini siya sang bata niya si alias Kyle nga 20 anyos kag dito man nga nagwa ang iamay una ni sila bali man nagsumbaganay kag subong man allegedly naglampos man sang tubo ining kampo sa mga suspect bungod man sa nasambit man ni insidente nga do na impito naman bungod kay natumbag ito bing iya nga asawa kag nagsinggitan siya sa sabot ng iya nga balay dito nakaagom siya do may habok ining iya nga mata may mga minor na kapilasan siya sa nagkalain nga parte sa iya nga lawas kag ginahulat pa subong ining results sa iya nga x-ray apang nakagwa na ning duwa ka suspect bawod naglapse na ang 12 ka oras nga reglementary period kag base din man sa investigasyon sa Batad Municipal Police Station nga may mga daan na naman ini sila nga hiligot anon kag kapila naman ini sila ginpatawag sa barangay kag ginapa-settle bala Bombot Siyam nagsetelay naman ini sila apang lain naman ni ang nagluntad ni insidente bangod kay na timingan naman nga nagmanugpuri to siya kag nasambit man nga nagsinggitan ini siya dito posible man nga wala pa man sang penal nga desisyon kung magpasaka man abis ang kaso bangod kasi na mention naton wala pa man abi nag-abot ang resulta sa x-ray ang dito naman niya ang bahin sang suspect ilam niya nga allegations nga may nag-resback man to ko nili dito sa bahin sang kampo naman niya sang biktima iyang mga kaparentihan kag iyang mga ako niya nga relatives ni Bombot Siyam apang kay padayon pa man ang investigasyon kag makita mo nga may mga kapilasan kag may mga habok sa tsura ini ang biktima yari pala kamatian nato ng ato naging interview kay Police Master Sergeant Maria Latoza o Conlota Barboza ang investigator sa Batad Municipal Police Station. Maliduwa ni ang ato nga suspect magtatay. Bali may nanawag sa amon diri nga si kapitan nga may may nagnumbag kag may naghampak sang alleged na tubo. Okay, sa dito sa front sa malaysang suspect kay nag-agi ni ang aton nga victim. Tapos doon sinumbaganay una kag nagbulig man ang ining tatay. So sa may ara may mga previous na sila nga record sa ila barangay nga may mga sutalanay na may mga natabo ba lang. Siguro nag-trigger naman nga naglabot sa amo sila nga sitwasyon. Wala ko gid man na fix kung pila bit sila ka napablata dito pero basta na sila nang inatubangay na to sila okay na to sila. Okay. So lain naman ini yung kagabi na incident. Papuli ni sa kon ang victim sa ila balay bala alagyan ini ang balay sang suspect sa mga suspect. Tapos may nagsinggit siya tapos hingguan siya sang asawa sang mga sang aton nga suspect. Pagkatapos in sa way kay ginhambalan nga ilang wala ginawakal kasi syempre may may ginapangambal sa bala nga daw pang threat bala. Tapos video ang aton nga asawa ka suspect video sang iyang cellphone gintapin niya ang kamot ang cellphone na hulog tapos amo na to nagurig ang bata yung suspect ang isa nagmulig si mamaya matindog nakita man sang ginsumpak na din ang bata sang upod man ni Ramil pag si Ramil man kuno sa amo nang ila allegation. Ali ang ginamin dito ma'am sang victim nga ang pagsinggit dito para gito sa sa mga suspect. Ang intention mo dito. Actually wala okay may ngalan nga ngalan sa atong suspect. Ginsambit niya ged. Bali ma'am ang suspect ma'am may naaguman sila nga kapilasan sa lawas nila? Sa suspect wala kay medical man namon sila wala man. How about sa victim di ining mga naagom ni ma'am nga pila? Sa iya nga guyagid sa tuang isa ka mata nagatirot kina siya no tapos may asa man siya sa may ulo dampi.
Wala pa sila wala pa sila fix na desisyon kung ma-file sila ka kaso kung i-pursue nila kay ang ginaulat man nila ang kagin pa x-ray nila to ang aton nga ang victim ta. Depende pa na sa ila, ginaulat pa naman sila kung ano ang ilang desisyon. Kay sa subong nag-lapse na ang reglementary period para sa mga suspect. Si Police Master Sergeant Maria Lota Barboza ang investigator sa Batad Municipal Nadakpan ang Police. mga suspitsado, Bombo Paulen? Yes, Ma'am Bacham, kay na-release na nini sila gali kay nag-lapse na ang reglementary period nga 12 ka oras. Ining ginapakita naton subong sa Facebook Live amo ning biktima? Yes, Ma'am Bacham. About pinatamaan nila si Barangay Kagawad. Bagalik iti daw lain manabing mensahe nga gipalabot ni Barangay Kagawad insat masinggit sa tubang kabalay to sang mga suspitsado. Kay makita mo gid Ma'am Bacham kag sa na-mention mo dito ni Police Master Sergeant Barboza nga nagahabok yun ang iya nga mata do hindi gani mairo ang tsura niya Ma'am Bacham bungod sa pagkastigo sa iya apang kay amo na naglabay man siya abi una kag siya man to ang nagsinggitan allegedly iya sa nasambit man sa investigation sa Batad MPS kag bungod man kay mga daan na sila nga hiligot-anon Ma'am Bacham. Ti amo ni ang resulta sang hindi marisolba nga daan nga hiligot-anon sa madali sini nga tsimpo. Malabot sa punto gin nga may duganay, may marimalaso, may mapriso. Naglaps ng reglementary period, but silingon wala nag-file sang anuman nga sa isang complaint ang kampo ni Barangay Kagawad. Wala pa Bombacham kagite based dito sa kapulisan nga ginahulat pa kuno ang result sa x-ray niya Bombacham apang kay wala man may makapalapit o kung wala pa sang final nga desisyon kung mapasaka sila sang kaso bungod kay kung tanawon man abi sa plastada sa allegations dito nga ti siya unang naglabay kag nagamaoy man dito sa balay sa ning mga suspects Bombacham. All right. Kagi dugang na lang bala naton iningin conduct man nga by bus operation sang Pavia Municipal Police Station kan sa diin nga dakpandri ang isa ka delivery truck driver sa Barangay Maliaw Pavia kung sa dian kuhaan ini siya sang masobra 1 million pesos ang ginapasuni illegal nga droga. Ang subject ginkilala diri kay alias RG, isa ini siya ka high value individual 44 anyos kasado kag residente sang Barangay Ungka, Haro, Iloilo City. Sa aton diri pakigangutan si Police Lieutenant Gabriel Manguera, ang Deputy Chief of Police sang Pavia Municipal Police Station. Iya ginpahayag nga ining si alias RG may anay kaso na ini siya nga paglapas sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 sa distrito sang Haro nga ginkadak man nga by bus operation sang Station Drug Enforcement Unit sang nasambit man nga police station kag do year 2019-2020 pa gina-verify pa sa Pavia MPS apang nakuhaan diri siya sang 150 ka gramo sa ginapasuli illegal nga droga nga may standard drug price nga 1,020,000 pesos nga naglabot diri sa duha ka semana ang ilang nga monitoring sa subject kon sa diin base sa initial nga investigasyon dira man mismo sa iya ginaobrahan Bombacham nag-distribute sang illegal nga droga kag gina-verify pa kanti kung front niya lang bala ining pag-delivery truck driver niya apang kay dira siya nag-distribute sa may Maliaw Pavia Bombacham. Pamatian bala nato ang ato nang interview kay Police Lieutenant Gabriel Manguera, ang Deputy Chief of Police sa Pavia Municipal Police Station. Bale, kanina po is nagkanda po tayo ng bypass operation na si alias RJ na which is a high value individual, and we confiscated more or less 150 grams of suspected shabu with standard drug price of 1,020,000 pesos sa Barangay Maliaw, Pavia, Iloilo. Bale, si alias RJ is 44 years old and mayroon siyang asawa at anak. He is a delivery truck driver at nakatira dito sa Ungka, Haro, Iloilo City. We conducted monitoring sa kanya within 2 weeks and his area of operation is dito sa office niya dito, sa pinagtatrabaho niya dito sa Pavia, sa Maliaw. High possibility na ang mga katrabaho niya talaga nagbibintahan. How about sir sa supply, saan niyo ito kinukuha sir?
Still to be determined kasi ngayon nagkakandak po siya ng medical examination para naman ma-ensure natin na yung safe yung sarili niya. Yes po, bali dati before way back 2020 or 2019 daw is nahuli na siya ng isa ring bypass operation dito sa Haro. Nabatian dari si Police Lieutenant Gabriel Manguera, ang Deputy Chief of Police ng Pavia MPS. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Pilora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Sa sining natabo sa barangay Kagawad ti ang ugat sini may mga daan na sila nga huligyotanon nga daan. Sining mag-amay nga nagpatupa sa iya sang kamot. Ti sa nasiling na naton labanwa muning resulta sang kumay gunat na ang relasyon sa imo sining kasilingan kag hindi mahusay sa labing madali nga tsimpo kaping pagid kon bala na gid nga sala tulirahon gyapon no sa aton sining nga mga kauturan inang sala na bla tapos sa ipakigbato nga mangin insakto o kamanguan bla sang isa ka tawo not necessarily nga muning ginhimo ni kagawad kag sang mag-amay but may pila ka mga instances nga ti dira nagahalin ang kinagamo mo. Ti pero ang bottom line sini ulihin ang paghinulsol. Ti kabay pa nga sa pila ka adlaw sa mga tagpalamati dira naton hindi niyo na ma-experience ng kasubong sini nga mga sitwasyon. Kung may mga comprender, kung may mga hindi pag ininsindihan ay disgustuhan ay sa mas labing dali mga panahon, no, dapat mahusay na dayon para matapos na. Hindi lang kay pag puro pabayaan. Husayon na sang eksakto kag mag-abot sa punto sang may ara bala sang win-win solusyon sa tagsa-tagsa. Sa aton sini mga kabombo kay ti kun hindi gani it's either nga sa puti may hospital may mapriso o kon may milasyonan tapos kada pizza uno ti dadol-dadol ka man to kadto ka sa patio kundi nyo tuging lubong napatay magsindi kandila. Why gid sang daog sa sining kinagamo o kon hiligutanon banwa. 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Dako ang benepisyo sining waste to energy project diri sa bahin sang syudad sang Iloilo in terms sang waste management. Rason nga ti kon ma-adapt o maadoptar ini iya sang syudad sang Iloilo, dako nga bagay ini para sa pag-manage naton sang aton siniyang basura or mga waste materials. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Bombo Angel, please go ahead. Ginalantaw diri Bombocham sang General Services Office nga makabuhin sang minilyon nga production cost sang gastos ang ining pagsaylo nila sang waste to energy halin man abi sa paghaboy lang sang basura sa bahin sang Kalahunan dump site. Sa interview diri sa Bombo Radio ki Engineer Neil Raven ang head sang nasambit nga opisina yagin pahayag nga sadto ang ginagasto nila Bombocham sa sining pag-maintain lang parang soil cover lang ni siya nagalabot ni siya sa 50 million pesos kada tuig. Subong iya sa matabo abi nga waste to energy nga mangin sitwasyon na o kung pag-dispose ang basura by 2026 ang matabo diri ang mga basura ihatag sa waste to energy nga machine man abi and then ang city mabayad lang sa production cost nga 1 peso and 70 centavos to 1 peso and 80 centavos per kilo sang basura nga i-process sa nasambit abi nga machine. Pero ang ini iya pagkatapos ni siya nga ma-process ang waste to energy man abi ang ining energy nga kuryente nga ma-produce halin sa basura ibaligya ini siya sang PPP partners sang syudad sa mga kinanglan sang kuryente and then ang syudad abi iya Bombocham may ara man sila parte sa presyo sang kuryente kag at the same time by 2026 kay Engineer Ravenna mahingagaw gid man nila nga maka-operate na ang waste energy nga machine abi o kun ang production man abi bangod as long as wala lang kuno sang delay sa mga permits nga ginakaayo nila as of now wala gid sang may matabo nga kuol man kundi sige-sige ang transisyon kag mangin smooth ang pagsaylo Bombocham sa bago nga sistema kag ang ining waste to energy project isara ini siya sa bahin sang Lapas Ingori Lapas ini siya
ipahamtang man abi sa mga kabombo naton. Kag di every 10 years gani kuno kung kinanglan kayuhon ang ining kalahunan dam site Balabang Botsyam, nagakinahanglan sang 320 million pesos every 10 years ini siya. Kung maintenance naman iya, aside abi sa soil cover nga 50 million pesos, miyara pagid nga mga iya sa mga gasolina, mga production cost. Pero with this one, mas maayo ni siya kay ang waste energy project sila na ang maseparate ko ng machine mismo maseparate sang organic to kag inorganic ka mga materyales o kun mga basura kag i-convert ini siya gilayon sa energy Botsyam. Pamatiran ta balang kabahin diri sang nangin pahayagman ni Engineer Neil Ravena sa aton interview. Dako gid nga bagay no kay una nga best ang landfill ta nag-start 1986 pa no, so pila na katuig. So isa ini sa maging improvement no sa kalaunan. Isa pa nga dako nga bagay kay ang aton basura instead of ginatampok nga tampok, madula gid siya no, madula gid siya kay since nga i-convert siya naton as fuel instead nga i-dispose ta siya kag itabunan sang duta no. So mag soil cover kadaan dako gid ang gastos sang syudad para mag soil covering. Solid waste management nga from like the material to energy, waste to energy bala engineer, mas maka less kita sang amount abi sir sa production sang sining pag-dispose ng basura abi engineer. Yes. Mabuhin na ang operations naton no, ang landfill operations naton magabuhin no. So sa subong naga-sobra kita guro 50 million sa soil cover lang no. So madula na no sa aton nga gasto. So isa ina sa madula sa aton nga gastuhan kag ang aton nga mga equipment, mga fuel nga ginagamit sa operation sa landfill madula ni tanan no. So magano kita no. Kag ang isa pa may elektrisidad nga mas ma-generate paagi sa aton nga mga basura. Okay, so bali sir, bata nga ma-flush out ning 50 million pesos nga gasto sa abi sa cost of ining mga pag soil cover once nga ara na ang waste to energy, like totally makuan sa budget kali isang city sir. Yes no, kag isa pa every 10 years you have to spend 320 million for the construction of sanitary landfill no. Kay ang lifespan sang aton usually nga gina-construct nga landfill 10 years no. So kung iniya since ma-close na ang landfill kag ginagatong ta siya sa aton planta sa waste to energy, so hindi na ta need sang landfill after 10 years no. Hindi na ta magasto siguro by that time basi mga 400 million na ang need ta para maka-construct sang landfill. Okay. Engineer, ano kadako nga bagay kag mensahe abi sir sa mga Ilonggo sa amount sang basura nga gakatipon ninyo sir? Anong dapat nila obrahon para nga ma-manage ang insakto at the same time hindi mabudlayan ang city sa paghimos abi sa mga basura sang palibot abi engineer? Una nga best gino ang segregation at source no. Ang compliance ta sa pag-segregate at source taman ka nubo or very low compliance sa segregation at source. So the reason why nga nagadako kag nagadamo aton basura, isa pa ang aton basura nagabaho kung mixed waste kita. Especially ang food waste naton kung ginasamo naton sa residual waste magabaho. Pero ining facility siya mismo ang maga-separate sang organic sa inorganic. Kag ang organic imuon yaman nga gatong sa lain nga proseso, kag ang inorganic imuon yaman gatong sa lain man nga proseso. So may duwa ka facility nga patindugon para nga ma-process niya ang both organic and inorganic. So both silingon engineer, may ara kita cost of production sa sining waste to energy at the same time sir magasto ayan ng city kag masarangan ayan within the year engineer nga by 2026 mangin fully operational na siya sir. Yes no, masarangan ta kay may timeline kita. For as long as the permits and the ECC naton nga gina-applyan sa DNR kung ma-approve ini tanan, we are on time no, we are on the right track nga matapos tagid kag mapa-operate right after nga ma-close naton ang aton nga landfill sa Kalaunan. Okay. Pero
Pero sir, miyara gastuhan ang city sa ining production sang waste to energy nga machine nga ni sir. Yes, bilang joint venture, may share kita sa cost, no? Sa hindi ko mano kay gina-compute na per kilo sang basura nga aton nga ginahatag. So bali mabayad kita sa per kilo sang basura sa i-process nila sir. Yes, so dra sila but no cost to the city. Sa first cost bali sa pagpatindog sa facility, wala iya gastuson ng city. So bali mag-start na production sang basura sir, muna. Yes, dito kita ma-share, no? Kay ini siya joint venture. Ang modality niya is joint venture. Pero ang energy sir nga ma-produce ya baklon ta pagid sa PPP nga ni sir, partner nga ni sir. So ang ma-produce nga energy ibaligya na Sa aton. hindi sa aton but rather sa NGCP na makadto. So kung whatever centavo per kilowatt hour may tunga, may share ang city. Siyang nabataan sa mga kabombo naton si Engineer Neil Ravena, ang head sang General Services Office. Ini approve naman ini Bombo Angel, namin ko kabahin ini isang 10-year plan. Actually, amo ni siya gani nga nakaara siya sa Main City Council the other day. Kay before ini siya ipa-approve ang 10-year solid waste management plan, napa-approve na siya ligad pa before pa nag-start ining expiration sang kalahunan. So it means by 10 years ago pa ni siya. Kinanglan lang gid Bombo Cham i-add ning revisions or additional ni siya ang existence sang solid waste o kung ining sang waste to energy. So kinanglan lang siya i-update ang data dito sa bahin sang Central Office sang Solid Waste Management Board nga may nag-exist ng waste to energy diri sa bahin sang Iloilo City and may amat-amat nga transition nga matabo by 2026 bangod hindi na sila mag-renew pa o kung magkaayos sang Kalakunan dump site. Do mo na ba mo siyam nga kwan nga, do kinanglan, nag-add lang gid sila information nga may ara sang waste to energy. Pero ti ara naman by 2026 na ikuno, kinanglan lang gid nga ma-approve ini siya sa central office nga ang solid akon waste to energy is nag-exist bigag mga permits ma-approve by 2026 maka-smooth transition diri ang city government nga from nagahaputi sang basura subong iya ang pagahimuon is dako nga machine nga ining machine abi makaproduce sa Bombo Cham ang mga basura sang Iloilo City makaproduce ini siya sang energy o kun kuryente nga pwede magamit diri man sa bahin sang syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel, tanti kon kayuhan man lang kag makabenepisyo diri ang mga pumuluyo man sa syudad sang Iloilo, mas labing maayo gid nga mayara kita sa kasubong sini karon nga mga proyekto pang long-term solution para sa aton sini karon nga mga kauturan diri man sa bahin sang syudad sang Iloilo. Anyway, sa aton sini nga pagpangalagad, ang oras naton 50 minutos na nakalikad sa takna sini nga launa. Kagapon amo ang Chinese New Year parade kag dumay mga ginpatingayon sini gani nga program diri ang aton sini nga mga Filipino-Chinese brothers and sisters kag ara man ang presensya sang mga matag-as naton nga opisyal diri sa bahin sang syudad sang Iloilo dira ginhiwat sa may Iloilo Freedom Grandstand. Now, nakakuha lang sang aton sining atensyon kay there was a presentation, no? Siguro hindi talagang pag-i-mention ang school, but luyag lang naton i-raise ining concern bala nga ti ang title is ano ganin ang title dira mo Mel? A cultural show. Ang impa-prepare ko kang ginabla, no? Ti maghambal ikaw nga cultural showdown, cultural show, no? May Chinese cultural show, nakabutang Chinese cultural show. So why lang ko kabalo kung aware ang Chinese community, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Palug lang ko i-ano lang guro mo ang ngalan sang eskwelahan later on bla. Hindi man ta gusto nga mag-ano sa ila. But gusto ko lang i-raise ang punto nga
ang tigulo sang palagwaon is Chinese cultural show, pero may isa iya ka presentation nga naggamit sang music or sonata nga iya sang Japanese. Oh, ti saton sini nga mga kabumbo kalaw ay magamo sina. Or di hindi man insakto kag way nagakadapat, way lang kita kabalo kon sa sining pangita sang background music or whatsoever, basi kun amo to yang iya sining namian nga do nagakaangay man sa ila sining presentation. Oh, pero siguro mas nag-research pagid siya padalom, no, kay ang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, particularmente ang mga pure-blooded Ilonggo, hindi man niya mga tampuhaw kag mga ignorante kag mga mango mo. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, kalabanan sa aton may mga paghangop kag nakaintindi kag butang nato nabi fanatic sang partikular. No? Nga mga buluhaton, bagay, palagwaon or whatsoever nga sa pagka-fanatiko nila, nag-research sila kag nakahangop sila bisan pa paano kung anong sistema. No? There was a presentation, ipakita naton bala, Bombo Mel, kag ipabati naton, no? Waay ko ya komento sa presentation sa mga estudyante, ang luyag ko lang erase ang background music. No? Ang music nga kung sa di naga-perform sila. Okay? Bombo Mel, yung kube? Oh, there you have it sa aton sini mga kabumbo. Ang background music amo nang nanamin ko. No? Why ko yan kung ano ang performance sa mga estudyante to. Okay gid sila, mayo gid sila. Pero nga nakahambal akong luyag ko lang erase nga punto ini. Ang background music nga nabatian nyo, amo ang opening theme song sang Pride FC sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang may sala gini ang nanghagad sa akon kagabi nga mangita ka siumay. Nga pangita ginaway ka siumay. Pride Fighting Championship or Pride FC sa aton sini nga mga kabumbo. Amo ni siyang Japanese Mixed Martial Arts Promotion Company sadtong 1997. No, pero waay ni siya naggalawig. Pulo lang ni siya katuig, 2007 lang. Why na ni siya nagpadayon? Pero damo ini siyang na-produce ni iya nga mga bantog nga mga mixed martial artists katulad na gid lamang sa mga Brazilian nga sanday Vanderlei Silva, si Shogun Rua, no? Kag iban pa. No? Hindi ko na ang iban hindi manguroy ay trisado gid sa mga mixed martial artists. Pero anong punto ko? Pabatita, Bombomel, ang opening theme song sang Pride Fighting Championship. Why gid kinalis, no? Amugid, hindi nga mo amugid amugid. Sa aton sini nga mga kabumbo, ining background music or ang Pride Fighting Championship opening music, ang nag-compose sini, isa ka prolific Japanese composer, arranger sa mga anime kag video game series. Sa aton sini nga mga kuturan,
no? Kung familiar ka mo sa Naruto Shippuden, siya ni ang nag-compose man sa mga music, no? Why sa liwan kunti si Yasuharu Takanashi. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang pamangkot ko lang ya nga i-play nimo ang Japanese song sa Chinese cultural show. Di raya naglibog ang ulo ko. Galakat ko kagapon, paghagad sa akon sang kilala ko, siling niya, ang ginapangita sa ginawa ko sa mong siomay. Siling ko, timing gid kay ara dito ang event sa may Iloilo Freedom Grandstand. Kanto lakat-lakat kami. Sa lakat-lakat kami, sa aton sining mga kabumbo, hindi nyo na pag-ipamangkuton pa, hinimo ko ni ringtone mo. Ang opening song sang Pride FC, no? Sa una, sang waits pa ko bumbomel, alam mo ni ginahimo ko do pang ano lang ang mga music na pamatian ko. Anyway, tigala ko siling ko. Chinese New Year, Chinese cultural show, tapos ang music, Japanese. Ginaano naton ginapalabot naton kung sino ang nagpili sini nga kanta, ma'am or sir, no? Anong insakto nga tinaga man? Tangkiliki na sariling atin. Kung sa ano pa bala, kung Chinese lang tani, no? Iti siyempre Chinese cultural show na mo. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ang iban sini iya nga mga opisyales dira way kabalo tapos may nagplay sang amo sina at siguro dapat mag-explicar kagid sini sa ila. But amo lang na, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kayang guaya sina karon do bisan ano na lang yabla kay abi nyo sa mga Ilonggo di way kay Tsinde, do bisan ano na lang niya i-play nyo, pinagusto kamo dira bisan way nagasilanto. Pero it so happen abi nga may pila sa pila na nalakip ako nga nakabalo kung ano ining nasambitan karon iya nga music nga ginplay ninyo, no? So ako luyag ko lang i-correct ang plastada, way man kuya siling nga ipakuyan ka more whatsoever. Nami gid ang presentation sining mga estudyante, but ang point ko lang, no? Chinese cultural show nga pandaran nyo patukaran nyo sang Japanese song, no? Ang composer Japanese, no? Ang ining team song ani gingamit sa isa ka Japanese event, pinakadako sini iya sadtuanay nga Japanese event nga ginabantayan kag ginalantaw sang tanan sini iya nga mga mixed martial arts fanatics during sang 90s tubtob 2007 sa aton sini karon iya nga mga kabumbo nga nag-produce man sang nagkalain-lain sini kag mga bantugon sini iya nga nangin kilala kag sikat na karon nga mga mixed martial artist tubtob sa sini matinyon, even nakaproduce sang mga legend. Tiyang legend sang una sang Pride FC, Amerikano, Brasiliano, African-American, hindi nila sila matangtang, hindi sila kagwanta sang una, bala nyo kung kay sino, nga isa ka Pride FC fighter sang Japan, hindi sila kabangbang, hindi sila katangtang, bumbomel, hindi sila kasarang, kay Kazushi Sakuraba. Amo lang nang hindi nila magwantahan, hasta gani naglabot sa punto nga si Sakuraba ginhatagan sang nickname nga The Gracie Hunter. Santuan iti ang mga Gracie pamilya, no? Helio Gracie, mga kabataan niya Dayhayan, Dayhoys. Tanan-tanan sila. Why di kagwanta kay Sakuraba nga ni. Sang una ginapagwa niya mong bumel, ga-start ni las 11, igo ni matapos mga tag las 2:30. Amo mo na nga pulaw ako ni. Tiyanon muna kay do mo na namian tangalan taon, ti ko tinabalaan ko to. Hindi man sila nga tanan-tanan, pero may nabalaan ako. It's so happy na batian ko kagabi, lingkot do. Bukat mayad, dapat buligan ta sila, no? Luyag taman nga point out nga mga taga-syudad sa Iloilo hindi ignorante kay kadamo diri sa mga maalam, nagapanilag kag naga research. Kung may himuon kaya nga hindi amo
pinalagpat or whatsoever dira, booking kagid. 1 minuto na kaligad sa takna sininga las 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot siya mablang cover gabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 26 to February 1, 2025. It's another great weekend at Plazuela de Iloilo. Bangod ang Technocrats Band ang natalana nga mag-entertain sa inyo with their great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Pebrero 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga special edition mugs and more ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 2, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latonda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Simba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sa cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espaso. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon good sa inyo tanan. Happy weekend. It's a beautiful day, beautiful month of February. Love month na kita. Unang adlaw para sa bulan sa Pebrero. And I'm sure damo naman ang nagkalamatay, damo naman ang nagkalatumba nga mga baka, mga baboy, kay mga manok, kanding, kay tibuas bala fiesta na. Sangharo, Nuestra Señora de la Candelaria. So, advance happy fiesta lang da. Sa mga tagaharo, mga nagabispiras na dira, sige enjoy. And sa mga luyag, no, nga magtanaw man sa ilang mga activities dira, and especially ang magsimba, sige enjoy gid and gabay nga matuman gid ang inyong luyag, ang inyong ginapangayo sa aton nga Nuestra Señora de la Candelaria. This is Tita Regine, welcoming everyone. Diri sa kahapon lamang program, as I've said, February 1 na kita. All gearing up for that red letter date, February 14, Valentine's Day. Dari na lang. Pero this afternoon, mag-interview anay kita sa aton nga winner, and later on, mag-announce kita another winner. Bali, ang aton naman nga winner para sa sininga semana. So, in just a little while, kaupod naton ang aton nga winner, si Nanay Flores ng Santa Barbara. Ano kabudlay, no? Para sa iya, hindi lang para sa iya, kundi para sa bilog na pamilya. Nga ang isa niya kabata, naglain ang pamensaron. Kag ang bata man, sang iya nga bata nga ini, anom gid kabilog, daw nagsunod man sa nadangtan sang ila nga iloy. Inang aton nga pag-aistoryahan sa Diligid Lamang Madugay. Welcome everyone. This is Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program. Aring aton nga bahanan para sa inyo from Dante Berion. Kabuhi, sang kabuhi ko. Good afternoon. Sa kada adlaw nga ikaw, ako nga madumduman. Nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyagan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugo. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupod ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang
akon nga paghigugma sa imo, hindi nagit magpag-o. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi sang kabuhi ko. It's that one person that we cannot live without. Hello again, this is Tita Regine and gina-welcome ko na ang atong diring winner. Arigid siya diri sa atong studio, si Nanay Flor sa Santa Barbara. Good afternoon, gid sa imo, Nay. Good afternoon man, inday dirgyen. Kumusta ka? Maayo mo man. Okay. Pila ka binugoy mo kabataan? Ikapila ining si Nening. Ikalima ko na inday. Si Nening sa doon nag-start sa isa ka abogado sa Zamboanga, no? Para maka-eskwela. Istoryahin kami. Oo. Una sa tanan, naglisensyad dia ang nini kung nga nga ma-eskwela. Magitudo sa Zamboanga may pa-eskwela kuno nga isa ka abogado. Kigit panugutan ko man. Sabay pakalin, may migo di adyan sa amon balay nga naga-ubra sa isa ka kumpanya. Nga security. Security guard. Oo. Augunta ng kaindo. Okay. Oo. Tinagandisensya dia kaindo, mga mapanaw, mga tanang ang eskwela, ay sa pagbalik, mapakasalsanda. Gins panugtan man ni Indo. Kundi hindi uyari ito nag-eskwela ito sa Zamboanga. Ay matuigiaw, ay makwani isa rin yung kusulot si Mister. Sa pagalin na, di ko magaling nga may isa ka maestra nga nagapangluyag na sa nga Indo nga diya. May isa ka maestra na luyag sa kay Indo. Oo. Okay. Naluyag to na sa kay Indo nga nga diyan nga dali nga board sa amon balay. Kaya mo to. Di ko magaling nga ginanga ay ka maandya nga bata ko nga diyang maestra nga diya naga-addo-addo sa balay. Di ginapabayaan ko nang ay utak nga nagapamasyar mo nang diya. Gali ka na naliyag ta na. Okay. Inkumbinin nyo na itong si Indo. Nga, diyan na madayon sa balay na. Kuna anong imo ko na kara nga nagas pag hindi ka kay nini nga lang nga isam na ka-estudyante. Ako nga isa ako ka maestra. Din panon mo na. Okay. So tapos sa kalabutan ining istorya sa kay Nening, no, dito sa Zamboanga, nga may isa ka maestra nga nagaslagas sa kay Indo, tapos ginahaylo nga dito na magsaylo, no, sa iya nga ginaistanan. So anong ginimo ni Nening sa nabalaan niya ang ining istorya? May nagapamaan ka na ito, may nagmasulat na amiga na nga amo diyan, pauli ka diri kay amo diyan nga sistema. Ang migo mo ginaagaw man kang ni ka isa kang istra. Daw sa kinalubaan man ng bata ko. Nagudi doon sa amon balay. Kag mamangkot. Insa matuod di anay. Ngkuti ginaylo na mo tuya ng istra doon sa balay kang daye ang laki. Nag-upudanay na gidgali sila. Oo. Wala gi sila pag-islinsya sa ban kanamang nga may saydo to. Pero sa pagkanto na lang na-bold, nag-lisensya, pa'y lugar magaling wala. Kaya mo to. Kaya sige, mag-abot ka bata ko diyan, kundi nagdain man buot na, baby. Inadunano to inday sa isa ka kumpanya nga ni securityhan kang laki nga ran. Pag-adto na to, purom gid nga ara gid sa darwasan na diyan. Wow, pagsampot na, way duga-duga, ginanit na tong bayi. Kag sa putihon gid sige gid ana nga pugsa nga ibi gid nga. Naugot-ugot gid siya guro? Naugot gid do kanudang gusto inyo inambadan ka diswis ng kamuran. Nagsaari gid tanang abi nga mga buhi mapakasaltan dahil sa balik katapusan among di ang sistema. Okay. Pero doon nagdaog gito ya ang maestra, no? Nangin iya gito si Indo? Oo. Nangin iya gito. Ay, check pagkakuan kang bata ko nga to, kaputi na, kasputi, uli ka pa di sa balay. Dara ko sa balay.
Ay mangin na may nagpamaan na nga ato dito ang bata mo. Ay ginagaamuran, nagasapod, hinaputi na itong istra. Tidalagan ako mga kuwan na direpit man sa balay mo. Pagsampot ko to, kaptan ko ang lagi. Ano ang ginimo mo? Sino sana? Sino sana? Nati, anuhan mo kay ginipruta kabay. Okay. Okay ran. So nabaton ini ni Nening at nadula na si Indo sa kabuhiya? About yan, anuhan mo inday kay ti, durong nga tarigyan na agyan naman yung agyan pa abogado na kumigyan pa hiring-hiring. Nagkunuwan kini sa banwa gini, naging napatubangay. Ang maestra nagpasaka kaso sa kay Nening doon na? Oo. So ano natabo sa kaso? Lugar nga magpira ka, pagkaaga nga to, pag-wild pag ni mahapon ni, may nagpulisa nga nagapadulong na sa balay, nga paon sinini nga ran, ay prisuhon. Pero lugar nga makamaan kami, ginpinarikaw naman. Pagpalikaw naman, ang napalikawan naman, pambandilaman lang naman. Okay, pagka hapon-hapon, nagsunod to nga sagat di kag ng pulis mo, adto naman tong bata ko sa kuandaran na tong piyansa naman niya, pamilya naman nga to ko na dali, dante ikaw. Nagsunod to, pagsampot to sa munisipyo, pianda rin pang piyansa, 1,000 man ang day. Di ko di way mapriso, hay may peransya ang amuran. Di ko na nahiring ka mo sa daso ng bulan, amo diyang pizza, hiring. Di okay man ang primero nga hiring, way makam gani, bago ado. Sa daso ng mga bulan, way makami abogado, ti way pa mo mangita abogado mo. Pagka ikatlo, nag-appeal ang abogado, daw diri matugani sa bombo, 19, kwanto, 77 datong natabo. So bali anong natabo sa kaso na dutlan si Nening, na preso siya? Away. Nening, gali no? Hindi Nening? Nening? Gindara sa umaa. Kung kang mga panostisya at sa banwa, mga polis, dagan ko sa barangay para nga mahusayan ka mo to. Hindi ra bagay nga amudya ko na nga dirigig nga madalong di nga kaso. Gindara sa kwan sa barangay. Gindara sa barangay, kung kang kwan ko na sige, ako ang yung mabayad ka mo 1,000. Hayga pangayo 1,000. Oo, nga ako manaman. Pero 3 kami kakwan, 3 na kami sukpon. Why ako ititaw, nadura nung to, ay nung to So naalimunaw, malang to ang kaso. Naalimunaw, mananatakaan yun, hindi natakaan na kahasukot-sukot, hindi why makamay kwarta. Tinakapadayon si Neni sa iyang pagtuon? Kundi amo to. Kung ko tapos to ang amon nga mga problema, ay na-solve dun to. Pagkatapos, may isa ka panuray mga nag-duty dyan sa amon nga kapan, sa amon nga, sa kumpanya nga security. Isa naman ka sikyo. Nagsikyo. Nakita naman dyan bata. Kung nga bakal-bakal ka mga gas, mga puspos, yung di baana nga din applyan man kaglistis. Kaya ko naman pangaliagan. Ang bata ko man na siguro na ano man ang kuanta na ka na dinin bapo na tanadayon. Nagmayad-mayad tanda. Hanggang ko nagmayad siya abi. Isa ka bisto dahi. Namutan kang ni tatay na nga daw siya hindi siya namayad kang laki nga daw hindi daw siya nagkwantuan gin close gid siya sa laki ito to. Amo to pagkagabi tinawag na. Manini nanibda. Ano ka mamana? Una hindi tayo kinsa nga nag-close kag sa rawong arnaw. Una hindi sige man ang tanakan eskwela may itanar ako nagmayag tana. Hindi ako conforme, gin ang ato niyang mga kahoy, gin panampas gani nga para ma-eskwela ikaw sa second sim, nang tatapos ka. Karoon ko na mamana ka. Di nagkakwantang na hindi mamana, ay napusa ang aking bana. Kung tatay nan pusa. Una, dalagi kwarta, dalagi. Kita ang kwarta ginakakaraan tatay na mo. So hindi na siya pagpa-eskwelahon sa imo nga bana? Hindi na pusa rin. Nakita nga nagadaw dain ang ginahimo kang bata na. Okay. So in short, nagdayunay ining bata mo kag atong bago naman yung security guard? Oo, nagdayunay sandahay kuna sultiro man mga asawa. Yung pagkasal sanday
So nagpakasal gid sila, no? So 5 ka bulan na sila nga nagapuyo. So may nag-abot nga babayi ang ginapangita ining si B. Anong natabo? Oo. Kung mano ka mo, kung nasagap ang banak, sino, si B. Iti ang muda eh. Ginabal ang banana. Ti sila soltero, gali may asawa. Hindi ko soltero ka, kung hindi ka may asawa ka, napakasal na rin ang bata ko. Sa din sila ipakasal? Sa din sila ipakasal ang imong nga bata? Isa ka banwang marayo. Hindi tabangmitang ang banwa. Okay. Pasahara sanda. Tapos doon imaw sanda. Tang nagadto ang bayi, ang bata kung nga busong ron ipapat ka bulan. Buhay makamag-agto ang bayi. Okay. So ano natabo? Kaya tinapakilala siya, ngati siya ang asawa. Anong hambal sa iyabana? Ita na magbalik sa sawa na kuno mo. Ay man amo suplada man sawa na. Hindi na nakauyon. Kasado gid man to sila sa una niyang asawa? Oo, di kasado ko sanda. Isa ka bilog bata na gani. Ay. So, maskin pili niya si Nene? Oo. Tugi pa puli niya ining babae? Ipauli ng babae. Okay. Ti ano hambal sa babae? Before siya naglakat, tumigin hambal siya nga daw something nga daw pamahog, no? Anong balya? Kini nga ko na maan kami mo kung hindi ka magbalik ka natin. Baka mangan pa ikaw sa uli, mabados gid ako kunin. Kung nagpanaw-tan na to pagpanaw-tan na, wait ka nang balik-balik kami pagkuang na, nagbalik. Ang bata ko, nag-ubra na sa bongga, imaw siya nakabanana. Naglakat to sila? Oo. Nakabata, sandado makabilog to, sa sambongga ka mag-uli. Okay. Kumusta ang pangabuhi nila to? Pigado man. Makapigado man. Duha ka bilog ang bata, nag-aubra pa kundi tigado man ay bindan. Gindara ng uli sa balay. Okay. Mag-uli ng uli sa balay. Uli mayo, mayaan ka dyan, manghimo tinyo ka balay nyo dyan nyo. Din pa uli naman to nga tanda sa marayo sa lugar kang laki. Marayo na lugar. Yung uli sanda ang tanaan, sanda nga mag-asawa to. Nagpuyo sanda panday, nakabata sanda 5 kabilog. Oo, kagsang 5 ng ilang nga bata, diri kag may nag-abot nga trahedya. Ano natabo kay Nini? Sa ikalima ng bata nga nag-abot ng trahedya nga hindi gin mabatas. Gin pamanan ako to, nagpunan tong bata to, ang bata ko buang lingwa na. Nga aman. Nag-uisda ng banig, batian ang mga motor. Mga aeroplano, nadak inday. Siguro na baghat niya. Kaya ang punan ko to. Binbal ko dalaan sa balay dalaan naman sa balay. Din pabulong naman, imsa kuan sa pututan niya ran abi, din pabulong naman diyan sa mga malain ulong ra. Hindi nagarat ba ato na ginagawa kita nang mauli. Karon ako gadara ka bata, may nag-ubay nga duha ka laki, ang kuana ang banana kag ang bayaw. Dara sa balay. Dangat sa balay, hindi ka magpurong inday, hindi galing nga sa balay nga nagapuros. Hindi na kami buwan ng ulo na mga banak. So, bali dira sila nag-estar na sa inyo? Ayon kay Star Premier, may balay sa dato sa bukan mo, sa rayo nga lugar, sa lugar palaki. Okay. Kore, nag-star dan sa danan diya sa balay, naging sa nakabalay dan nagamay. Amo to, gin padantaw naman sa Surhano, ang kunko Surhano, ginhalitan. Diya, ihawan sa kababoy nga item. Di kung kuway kita ibakal baboy, Diyos kita nga makakita. Nagbakal ng banako baboy. Kag isa gudo namon 3 ka bulan. Pagka 3 ka bulan, ginihaw, kag disbis, gin pabulong, gin ang bata ko nga to. Pero ay pag inday wag ayan Pero ang bata ko, gagawa ko, gin nga na ipabulong, ikuan kita ko, kumanon ko gin. So may mga tinion, mangali nga okay siya? Gaabot-abot lang? Nag-abot-abot ang lain na. Pero sa sitwasyon niya nga ini, no? Sige man gihapon niyang pagpabusong sa iya sang iyabana? Oo, magami ang ginakuan ko. 5. So pila pa ka bata ang nagdugang sa ila? Ay, 4 pa 5 ang halin sa 5 ran.
sige pagid ng apat pagid ang dugdugang kaurihito ang mga nagdain ang ulo na inday nag-amat-amat lang halin sa gurang adto sa libayon. Dali lang ha. Anong sitwasyon sa ilang pagpangabuhi? Ngati amo na. May mga tinion nga daw hindi stable ang pag-iisip ni Nening. Hindi man niya all throughout, no? Ngati daw naga-wild siya or hindi namin iya sitwasyon. Hindi man niya, no? Daw may mga episodes lang. Oo. Mayad man ang bata ko garang amat-amat man abi nga daw siya naulian ng animo na pero hindi gid mayad. Aha. Laing gid. Di masarangan pa niya ang mag-atipan sa iya kabataan? About sarangan naman. Aha. Agi nga naghalin to sa lugar, pagpugid. May isa kasi mana nga doon sa among lugar, balik naman to, balik-balik, obra na. Kang urihin, ang amat-amat nga naglala ang mga kabataan na, nag-amu-amu diya. Mga pila edad di sa subang sang nakitaan man siya sang pagbago? Tabat, ang pag mga kuan edad kasubang nagdukag bagal yamar nga anam ang kuan mga 20 siguro ay. Ano ni, babae, lalaki? Lalaki. Oo. So sa nagyamar siya, ang imuya nga bata, sige gihapon, amo na gihapon ang iyang sitwasyon. Anong ginahimo niya? Tulad ba yan man ang bata ko tuladay kapang ubran man kung anong klase kang mga ubra. Ugaring ang mga bana naman matamad man. Kagbispis ang sa anom sanda nga amori ang balatian hindi gimang kumon inday nga abi nga dama gi ka nga lain. Ang problemahan ko ang sa agot nga balak ang dayi nga orihe nga ran nga draga nga ran diyan karan magkuan ang problema nga ng mga good. Dali lang ha, dali lang gid. Siling mo ang subang mga 20 nakitaan sa pagbago sa iya. Babae ni siya, no? Babae or lalaki? Lalaki niya. Ano iya ginahimo? Kung gabi gani, galagaw kag sila kaboy ang balay ng mga baras. Ay, tuod ka. Pero naka-eskwela man ini? Oo Nakatrabaho? Kuan diyan, nakalid sa man diya. Aha. Tapos ang sunod, mga ang pila sunod, edad? Ang sunod, babae di anday. Oo. Pero nagpamanida kang mangita ubra. Nakapamana dito. Dito sa ganay bana, nagyamar ang lain na. Gaano siya ya? Nagatulala ng gambal. Ikot galing hidyan ang banana, may adin pabulong kuno ka banana. Nag-ayo? Nag-ayo. Mayugin. Nag-ayo na uli ang animona. Kagadaw nami man magplanuon. Pilas ta laing gid ta nga nakaagi ikaw ga laing gid ka sang saway. No? Okay. Tapos amo nang ikaduha no? Tapos ang ika-third nga bata nga naglain man paano? Ang ikatuna nga bata amo maran. Naglain man ang bayi na may bananang manggani gindayaan ka banana. Ay man nakapamana ang ana nga ugangan kanang ang ginakontra na. Inagbadagay sanda. Kato, dis mamana liwanta natin yan dahil may banat karad nagapuyo sanda. Na ang udang. Ika-apat, nga napaektuhan man ang paminsaron, paano? Dito sa Manila ay kapat na. Dito sa Manila, naga-ubra. Tapos? Pero naman, mga lain, ang naman, ay daw nagpamilyata na to. Daki diya kada agi-agian. Daki man ang ginapamilya pa na to na imaw. Okay. Na nagdalain man. Ano yang iya ginahimo? Nag-imaw sa nakadaki mga ran payo mana way makamir ka kapan giya tamon do. Basta lain gid na. Naglain man ang pag-iisip niya. Lain gid na isip na Paano? Kalain tan agid. Paano? Gaano siya how? Ga-wild? Nagakumod yan day nagakumod. Nagawakal-wakal nga siya lang isa. Nagakumudon sanda. Nagakumudon. Namudian. Ang next pagid nga naapektuhan man. Amo branda nga kumod sanda nga dengan ang da nga way magsabi mo. Okay. Pero kung sa ubraman, pero hindi mo man masarigan gid sanda. May mga pamilya na sila. Di karon ang mga iba nga duha pa ang bibida nga mayad kadad. At duha nga draga kag soltiro ay isa nga tatlo sa nga bidin ay isa siyam siyandaan ang nag-amo apektuhan. Ang isa may asawa mayad man.
Pero ang yan gid sa isa nga ran nga bayi nga draga nga ang amo na problemahan ay hasta Amo ning ikaanom, no? Ikaanom nga naapektuhan. Oo, why gid ta namo ang pawitas tataran inday. Nga, anong natabo sa iya? Di panaw to sa lugar to sa Marayo nga to nga lugar kay tatay na. Umuli may bata di mga tatlo ka tuig. Mga tatlo ka tuig nagligad. Oo. Ang bata na laki. Iway magpagmanugin kung sino ang tag-iya. Why man hindi gid manugin, hindi gid. Igil di adapt na mo tong bata na to. Hindi man magyagid beun na gid. Inakit lagi kakabataan kung nga kung adlaw nga gilagaw kag dinabutang na bata na sa kasada. Inabatang pabatang na sa mga kasada. So ginkuha nyo, ginpa-adapt nyo ang bata? Kinabal ka nga ginpa-adapt, ginangita nga bata ko nga masunsin adapt pa diya, itao ang bata ay hindi man daw naluoy man kang hindi man kami kasarang bihay may mga kabataan kami mga apo ko tigiriskwida mga kabataan wa it mapindir. Di karon ginpa-adapt na mo to. Tatlo na katuig nga nagliga nga ang edad ng bata. Ay kamaan kundi ang bata na. Ginapangita yaman? Katuan ay primiron pangita na pay ko naman Gina ko naman to, ba na-adapt naman to, ay kung diring doon na kanimo, mapatay ang bata mo. Ay mga ibutang mo rin sa kasara. Do ka panbata mo, bisawet bayo, ginapalagaw mo, kung gabi ginalagaw na. Kaya ginabit-bit yan, no? Oo, ginabit-bit, nagdagan sa mga puro-puro, ay maan. Okay. So, subong, amo man nagyapon ang iyang sitwasyon? Nagagawa, nagalagaw, nagalakad? Agin nagpanaw nga, kadangap to sa mga dingdi kapanaw. Ginapanaw na dagas na kwa nakapatrol sa balay. Ito lang ginambalan naman. Inambalan ka kang nakabataan yung nga hindi ikaw magaling diri doon na ikaw kaan ka ng gusto kanaman hindi ikaw magaling. Bigi pos mo nang may mapagkwan, may mapagsabat dia. Mana igaurungan man. Ano ni naigin pa bulong nyo man sila ang imo mga apo? Tuod badurong pabulong namon kan sa kwangaran sa bata ko nga urihingaran. Duro gasto na kaso sa probinsya kung bulong. Pati ang mga apo ginpabulong man? Oo, pabulungan. Payayin siyang baby isa ng kwan ay ano kun ka doktor. Ano? Hindi di amon ayan ay iritan sila kay tatay na ay man imo ang pamilya na to may mga pakaisahan sa danga among maran. Magkakuon ako magani sa mga pamilya na nga abi tunan to ang bayi nga nagambal ang amukaran basi matuod nga ginaamuhan siya sa kuhana. Ginhalitan. Pay hindi man sadam kadto ay kuda wa ay hindi makunong batang hindi makunong tanamag sa spo ang bayi. Mayadang pangabuhi na tanda. Pero ikaw ay gapati ka nga ti base resulta sang iyang pagsasko sa kay nini. Amo na ang imong pagpati. May idea ka mo kung sa diin na ni ang unang asawa sang imong umagad? Anay? May idea ikaw? Why kami inday ka ako di andi tong asawa na po. Ang luyag mo tani nga ti may istorya atong babayi or makapapangayo abisang pasaylo para nga kung may ara gid man no nga tuyo siya nga halitan or ginhalitan niya gid man para at least nga madula na makakas na inang halit. Kung ako lang daan, gusto ko gidaan nga mag-amor Pero tiyanhan manamot-amon, ay kami katultol. Ito sa Victoria, sa radyo, sa Negros to. Ay, sa Negros. So wala naging ka mo balita, kundi ina ang babae nga ini. Kaya itong may mga buhi ko sila, nadyo ko lang panguhi na. Itong bata na nga isa kabilog, nga paghalinang to. Ngayon panguhi na to, kapitan sa barko, itong banana ko. Hindi naman itong hinakit ka nato kanyo. Okay. So ano subong ni ilang sitwasyon? Sa diin ni sila subong, ang iban may mga pamilya, ang iban may bana, may asawa, no? Ang duha na kabata nga lalaki dito sa malayo to sa anda ka pamilya ng lalaki nga tatay na. Kag dispis. Ang iban diyan sa nanay kag tatay diyan ka namon kag may duha pa kabata diyan nga amor ga pangabuhi kan sanda diyan. Ang isa na nga soltero amor ga baka-baka sa construction sa pagsagod kananda. Ang agot na amo ga eskwela manug tapos sa senior high.
ati mayo, no? Kaya ang mga kabataan nga ara dira ginapangbuligan nyo man. So Uod. ang pamilya sang ini Uod, nga mga eh. bata nga naglain ang pamensaron, bali hindi man niya all throughout no nga do kalala gid sa ilang sitwasyon do Uod. gaabot-abot lang. Ang ginabot-abot So lang. ginaatipan man sila ya ka ginabuligan man sang ilang nga bana, sang ilang nga asawa, gao mo na. Ang bananang ran ng matabad ngita ka mga bagas sa asawa na lang. Ang bata na gid ang gagambira-bira talaga nga pangita ka nga pagkaon dahi. Ang ginamin ko ang mga pamilya sang imo nga apo. Way sa daga sila kuan way sa daga buliga. Ti kay may pamilya man bala sila, wala sila ginabuligan sang ilabana. Way gid sa daga bulig, naluoy gid akong gani sa mga apo ko ra nga way gid sa daga pagbulig ang mga tiyo na karang mga bayan gani pangabuhi na karang sa anda lugar. Hindi, ang ila, siling mo, kaina, ang iban sa ila, may bana, may asawa, di bala? Oo. Kag ginabuligan man sila, ang pamangkot ko na, kung ginabuligan man sila, sang ila tagsa ka bana, ila nga asawa, ang kabataan nila. Oo. Ang to sa Manila, niya nami to anda pangabuhi. Ay ginabuligan, masadak magpamilya anda. Ay isa lang to tanang apo ko, abi. Oo. Ang isa amang gapangabuhi masanda niyad man. So gapadayon ni ang pagpabulong sa ila, ang ila medication, gapadayon ni? Sige bang away bang mga amon pagkupan okay lang tanaran na yun daw sa maayo man lang sanda mag-inat pa bangay kani diyan. So namin mo ti gina-take care man sila sang ilatag sa ka mga pamilya except lang sa ining isa nga nagbusong nga ti ara sa inyo nga poder. Do mo na? Yung mga pamilyanan da. Oo. Way gitang daganto ko namon diyan buraw namon tamo ka sa pupo kabataan ganyan. Ang iban nga mga bata. Pero ang ginamin ko, inang mga naapektuhan ang ilang nga pag-iisip. Ara sila tanan sa imo or ato sila sa ilatag sa ka mga pamilya? Oo, madito iba sa unahan nga so yung ibarang tanda to sa unahan kaga sa radyo nga lugar mabi. Kag disbis isa sa Manila miyad man. Oo. So ang yan sa namon ang mularan ang isa. Aran. Okay. So ginabuligan sila sa ilatag sa ka mga pamilya. Nga nabulig-buligan man. So nagapadayon ang pagbabulong sa ila? Hindi rin lang na magpabulong mo, hindi ta na magpabulong. Nakakuan nga manamda nga ipabulong, pa hindi ta magpabulong. So ano ang sitwasyon nila? Ano ila sitwasyon ay? Nagaabot-abot or nagalala na gid? Ano? Ay, nagaabot-abot lang dan. Aha. Kaysa amyad man, isa nga sagad man isa balayan magkaan umyad man. Okay. 48 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, nagpadayon kita sa pag-interview diri sa aton nga winner. Amo nang nadangtan, no? Nagumpisa sa iya nga bata, nga daw naglain ang paminsaron after nga kuno nabughat. And then, sa ulihi, ang mga kabataan, siyam ang kabataan, anom gid nga ang anom sa ila ang naapektuhan man ang ilang pamensaron. Sa balikanta, si Nanay Flor sa Santa Barbara sa pag-istorya natin sa iya. In just a little while, magapanubalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig
kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembros sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba. Diri sa kahapon lamang program, balikan taman diri si Nanay Flor sang Santa Barbara. So Nay, bali duwa lang gali sinino sa ila ang pamilyado kag ginaatipan man sang ilang pamilya. And then ang iban nga ini wala sila sang pamilya pero ang iban nagatrabaho man, ang iban ato sa malayo nga lugar. And padayon man ang pagpabulong sa ila. Ang sa amon nga rin diyan ay pabulong ay pabulong ng datay. Hindi matanap hindi magbulong pabulong Okay. So wala nagka-cooperate. Oo, ay pag-operate. Buhay man nga ang pabulong karang isa nga ran admit ni ra sa probinsya ro. Lugar nga mag-ayad-ayad. Maan buhay nagdiwan-diwan, nagaliwan-diwan inday. Anong pinakamalala nga ginahimo sa ini nga mga apo mo nga naapektuhan ang paminsaron? Naggatulala ang diyan nga isa nga ra karon naggatulala kan akong kanon way pag kuan sa balay na paghingga sing isa mga diin-diin ang gahinga. So balay may ara nga nagatulala, may ara nga nagakumod-kumod, nga nagawakal nga siya lang, may ara nga nagalakat lang, nga nagapanaw. Okay. Pag dito mantanda sa ang duha ato sa lugar ng tatay na. Ang isa sa Manila. Ang isa to sa rayo mga barangay sa amon. Daw marayo mabik naman. Ang naunay naman diyan duha lang ka maayo kag isa ka grabe nga kangaran na dalaga ngaran. Okay. So bali ang imo ya anak, ang anak mo gidya naumpawan siya? Naumpawan nan pag may daingin dayhay na nakaagi ka. So may mga episode sige hapon. Oo. Okay. Kung no ay tandag gas ran sa katan sa balay man naruk tanak gas sa balay ka bata kung mga agot na. Ibabay anom nang namon dia. Kung ano ang ay nanda mabulang diyan. Pero wala man sila yung nagapanakit, wala man sila yung nag-create trouble. Naluoy man kaway, way magpanakit handa, way mapag-anuan. Way man so may naga-wild. Way. I see. So anong ginapangamuyo mo na para sa ila? Oo, way mo daw gabi-gabi, way gid ako pagbulag ka pangamuyo, garusaryo gid ako kada gabi. Pangamuyo, mga pangamuyo di hamak. Di ko silang maaram ka na kanang kabataan kung nga kung ginatamyag ko lang sa Ginoo. Okay. Ano ang gina-wish mo para sa ilanay? Ang wish ko daan, ako mapawan sa dadaan tanan nga mag-ayad, nalipay gid ako karan, ay amom lang sa siyam ko kabata, amo na rang isa ang daw failure. Ang iban puti mga mayadman, amo na rang isa. Ang wish ko lang Ginoo nga mapawan ng sanda kanan na amyadan pamatyag mo. Amo nang imo ang ginapangayo. Mayo man kay iban mo mga kabataan nagabulig man. Ahod eh. May bata ko nga subang ko nga maestrati naka-retire dun amura nga dun tudo ang bulig na. So nami kay at least sa mga sitwasyon kuno nga amo sini grabe ang mga trials, grabe ang mga pagtilaw, may blessing sa likod sini no. Dira mo nakita nga kamo nagahugpong para nga mabuligan gid ang ining imo bata kag ang imo nga mga kaapuhan. May luyag ka nga ibilin nga mensahe para sa amon tananay? Amo gani ang bibing ko sa mga kasubong kag mga dalaga kun mga soltero man.
Ako may mga liyagan da kang may mga liyagan nanda nga mga sa mga apo ko abi. Nga mga sortiro man abi. Hindi nagpadasi daso tanawa si dawara ng amang naran ay si Nining daw na hinadian daw sa nabigo sa pagigugma. Inbatom na dayon tanatong may bana ang naisawa problema naman gigatama amurang karon ang ginabilin ko sa kabataan kung mga apo ko nga iba nga dia magpanguan gid kamo magpanareng-tareng gid kamo kag magpanga-eskwela gid kamo tigya eskwela mga apo ko doron day ka apo ko 44 kabilog. Okay. And I'm sure, no, nga tanan sila aware sang amo sini, no, nga may mga members ng family nga amo sini. And I'm sure strong ang desire nila nga makabulig bisan pa paano sa sini, no, nga dapat nga mga bululigan sa pamilya. So sa mga sitwasyon nga amo sini, no, dira gid nagagwa ang aton nga concern kag ang aton nga pagpalangga sa aton nga mga pamilya nga nagakinahanglan sang aton nga bulig, sang aton nga pag-atipan. And it is good nga kamo nga mga okay, no, ang sitwasyon, you're all one sa pag-ulikid, kag pagbalikid, pagbuligid sa inyong mga apo, kag sa imong mga anak nga may amo sinasubong nga sitwasyon. Ikaw, Nay, may ara ikaw sa personal nga ginapangayo sa Ginoo para sa imong kaugalingon. Kumusta ang aton niya nga health? Tama gid. Amo di ang ginapangayo ko sa Ginoo. Nga palawigan lang ako. Di na blood ako man kag ginatawaan. Tawaan ko kun Lord kang mga mayad mga pamatyag. Agod tumadantaw ko lang aking kabataan kag mga paapo kung ano ang kahintangan. Daw hindi man ko gani katurog kung ano ang kahintangan da. Pero giya lang si Lord kanaken. Okay. Pero may makong day mo. Ti mayo gid. Si Mr. Tara pa man? Why day. Ang 30 years nga nagtaliwan to. Ang 1997 to magtaliwan. So ikaw na lang gali kag ang imong mga kabataan. Oo. At least nagabiligay ka mo Siyam kabataan ko man na para kag dispisa na parangged kuman. Eskwela man ang iba no ay man. Okay, may riyag ka nga tamya mo, Nay? Sige. Diyan sa amon nga barangay, nga ni der di ka pamatigid siguro, hindi litig pamatigid. Ako nyo mamatigid kamo kanaken. Si Ino pamatigid siyan roda ni Diong ayong hapon kaninyo. Iya ako kay Inday Region. Daw na handa na natuman ko ang handem ko nga makikita gid Inday Region kini karon nakita ko gid Inday Region. Agwapa gali maan. Agwapa maan. Sige, Nay. Amula na? Oo, sige, amula na, Inday. Okay, sige. Maraming salamat. Si Nanay Flores ng Santa Barbara, mga kabombo, ang aton nga winner nga nag-share gid diri sa aton, no? Sang kamahin man sang iya kabuhi ang natuhoy sa iya nga anak kag sa mga kaapuhan. Oras naton, it is now 2:59 in the afternoon. I am about to announce ang ato naman nga winner para sa sininga semana. Nay, salamat gid ha sa imong pagkadto diri, ang imong nga premyo do nahatag na sa imo, no? Thank you gid. Keep on writing diri sa KLP, okay? So thank you very much gid sa kay Nanay Flores sa Santa Barbara, and salamat man sa tanan nga aton nga mga letter senders nga nag-provide sa aton sang aton nga kalingawan kag source sang aton nga mga inspirasyon kag mga motivation sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, ang mga istorya nga ilang nga ginabilin sa aton, nga ilang gid nga gina-share sa aton nga makuhaan gid naton, no, sa mga palahinandigan man naton, ang mga examples and things nga pwede gid nga makabulig man sa aton, makatudlo man sa aton, no, mga leksyon nga ilang nga ginabilin man, the way nga ginbilin sa ila nga pagpangabuhi, ang the way nga pag-atubang nila sa mga pagtilaw sa ila nga pagpangabuhi. So, thank you again sa tanan naton nga mga letter senders. One of you will be our winner para sa siningang semana. But to those who may araman nga istorya nga luyag nga ipalabot diri sa KLP, feel free anytime nga mag-email sa inyo nga mga kasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang ato nga winner kada semana nga gina-interview diri nagabaton sang 1,000 pesos nga cash, and the same cash prize nga pagabatunon sa ato nga next winner to be interviewed this coming
Saturday. Pebrero na, ano? Anong adlaw? Sige, January pa ang nagatulog din sa akon sa kalendaryo. Anyway, congratulations sa ating winner para sa siningang simana. Ikaw ina, Fighter Libra of Taguig. Sa liwat, winner naton for this week, si Fighter Libra of Taguig. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Up next, mga paborito ninyo ng mga dramas, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sige hapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy your weekend. See you on Monday. Good afternoon and God bless.